бар дьоммут дорооболоруҥ үтүө күнүнэн бу биэриини көрөр дьон. Бу биһиги Киргиэлэй Ньукулаайабыс үлэтин чэрчитинэн кэлэ сылдьарынан туһанаммыт. Бу Эбэ күөл барахсаны дьыбайаннаан кэлэммит манна көрөргүт курдук элбэх бу Эбэ күөлгэ төрүттэрэ-уустара төрөөн ааспыт уонна бэйэлэрэ даҕаны төрөөбүт дьоннор кэлэн тураллар. Онон дьэ биһиги бу Эбэ күөлү эргийэ манна үрдээх улахан холкуос буолан ааспыт сири өбүгэлэрбит барахсаттар үлэлээн хаамсаан ааспыт, олорбут сирдэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрө диэн бу кэлэн турабыт. Отто бу маннык биһиги бу устар бөлөх Титиш биһикки устууппут ыраатта. Онно тэһин дьону эһэргэни устан, итиэннэ бу дэриэбинэбитин устууппутун эһи көрбүккүт. Итиэннэ былырыын бу Киргиэлэй Ньукулаайабыстыын дьэ биһиги куруук сэһэргэһэ сылдьар дьоммут Дьокуускайга баран устарбытыгар даҕаны киниэхэ хонон өрөөн ыйдьаммыт даҕаны. Онно бу курдук идиэйэни биһиги кэпсэтэр этибит көннөрү. Маннык устар киһи бэрт буолуо этэ диэн. Онтон дьэ бу ол кэннэ ити ону санааммыт бу сэһэммитин тилиннэриэххэ кырдьык үчүгэй буолуо диэммит бу Киргиэлэй Ньукулаайабыс бу кэлэ сылдьан дьэ ол этиибити олоххо киллэриэххэ диэн онон дьэ бу кэлэммит устан эрэбит. Онон бу биһиги дойдуга, бу биһиги устар бөлөххө даҕаны бу олох саҥа төрүттэнэн сонун, үрдээх, туһалаах, үчүгэй проект диэн санааммыт дьэ бу устан эрэбит. Онон дьэ элбэҕи эппэккэ тураммыт бу самаан сайын саамай дьэ сайдан турар кэмигэр Өбүгэлэрбит барахсаттар дьэ манна үлэлиир кэмнэригэр оттоон, саҕалаан эрэр кэмнэригэр диэн бу кэлэммит биһиги кинилэр ыччаттара дьон бу манна ханна хайдах дьиэлэр турбуттарын, ким ханна олорбутун бу эбэбит тула сылдьаммыт эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Онон дьэ кэрэхсээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бу биһи дойдуга Боотулуу нэһилиэгэр, Онооччут нэһилиэгэ Хэбиэскэ бас олохтообутун кэнниттэн сыыйа бастаан бастакы кыччыгый артыаллар тэриллэннэр, ол артыаллар кэннилэриттэн бөдөҥсүтэннэр, холкуостар үөскээннэр нэһилиэк үрдүнэн икки нэһилиэгинэн буолла. Онооччутунан, Боотулуунан биэс колхоз тэриллибит. Бу ол иһин бу Синэгэ түбэтин олохтоохторун эмиэ алаас-алаас аайы бытанан олордохтор ити былыргы. Онтон Хэбискэ былаас олохтоммут бу манна бу эбэҕэ кииннээннэр Синэгэ холкуос ити кырдьаҕастар этэллэринэн 1935 сыллааҕы тэриллибит. Онно Тоҥуһап Федор Тимофеевич диэн олохтоох бу Синэгэ киһитэ председателинэн анаммыт. Онно манна чугастааҕы алаастартан Манна холкуос сиринэн киирбит дьонно манна мустаннар һыыйа манна бу эбэҕэ бэйэтэ туһунан дэриэбинэ курдук үөскээтэҕэ дии. Оннук. Бэйэтэ дэриэбинэ курдук үөскээн манна ыччаттар оҕолор төрөөннөр улаатаннар манна бэйэтэ туһунан оскуолалардаах, балыыһалаах, правление дьиэлээх манна бөһүөлэк буолбут. Ону ол туһунан бу манна олохтоох билигин манна улааппыт, биһи убайдарбыт, табаарыстарбыт кэпсиэхтэрэ эбээлэрэ, аймахтара иҥин барыта манна үөскээн олорбут сирдэрэ, эргиччи барыта манна бу оччотооҕу дьоннор олорбут өтөхтөрө, бу эбэни эргиччи элбэх сиринэн манан олорбуттар, бу манна тарҕаһаннар, ону билигин кинилэр чуолкайдаан кэпсиэхтэрэ. Ото Бу Чинэки холкуос киинэ манна итиннээх уонна итинтэн араадьыйа Уйбаан диэҥҥэ итиннэ бэйэтэ лааппылаах уонна ол Һугулаан диэн мунньахтыыр илдьээһин кэҥэс соҕус дьиэ баар этэ. Бу тииттэн дальше да? Ити тииттэн дальше ол Ол хаптаҕас угайан турар. Ол туохтары ол эргэ көстөр. Итиннэн турар этэ. Ол мин өйдүүрбүнэн ол туох үрдээх улахан дьиэ курдук саныыбын. Онно буоллаҕына дии-диибэтэ диэн баар араадьыйа уонна туох баар этэ телефон ону эрийэр. Ону биһи интэриэһиргээн буо дьэ куттана-куттана хайдах кэпсэтэллэрин баран өҥөҥнөөн көрөн дьэ көрө сылдьан. Дальше то Курдук кэллэххэ, бу өттүгэр манан балыыһа турбута. Ол биһиги урут итиннэ оскуола турбут эбит, ол оскуола Боотулуга көһөрөн киллэрбиттэр. Хойукка дылы сулууспалаан баран билигин отто исписээнньэҕэ баран оскуолаҕа пиззал, хопхуос тэриллэригэр киин хонтуора буола сылдьыбыта Боотулуу хопхуос киэнэ. Онон иһин улахан тутуу этэ. Оттон дальше бардахха иһитинэн үөскэ бу күрүө бу баһыгар малатыылка турар этэ уонна туох хуоруна атынан туохтуур бурдук туох мэлиһэ дьиэтэ баар этэ. Хойукка дылы турбут онтон уох ол билэрбинэн онтон итиннэ үөскэ итиннэ икки ааннаах холкуос ыскылаата диэн баара. Ону эмиэ хойукка турбута ол биһиги улаатан оттуу сылдьар бириэмэбитигэр баар этэ. Онтон ити көспүтэ ханна көтөрдөөххө көспүт быһыылаатар. Онтон бурда кэлэн бу балыыһа манна турар. Ити балыыһа дьэ хатыҥ оннугар буолар. Аа, ити оһоҕун туга ити турар. Ити хаптаҕа чугаһаат. Оттон мин бэйэм билэрбинэн кэпсиир буоллахпына бу ол манан ол түөлбэ аттыгыттан маннык көбүүс көнө Аманнык кэлэмэн буурдук Остуолба көрө. Ээ, өҕүллэр ол бугулаанан манна өҕүллэр. Икки өттүттэн остуолба күрүөлээтэ. Икки маска. Улусса курдук. Улусса курдук. Ону ол Таранай улуссабыт диэн буолааччылар. Хатыҥари остуолба күрүөйэ турааччы. Ой, кини буоллаҕына дьэ парка буолуо диэн ол даһаан үрдээн туохтууллар эбит. Аны ол ким түөлбэ Ол түөлбэ ынраатыгар бааһына баар. Уонна күөл ынраатар. Күөгэл бэрэсиэр дылы туох кыраас нэлэмэн. Манна порт буолуо диэн Тарас Лаһарап кэпсээбитим. Бу бу. Оччоҕу булааннылар. Онтон ол иннэ киирдэххэ ол ынраатах кирпиччэ харайа баар этэ. Кирпиччэни онно өктүүлэр бу маннааҕылар. Оттон ити бэтирээтэ ол хотон элээмэтэ көстөр. Ферма, ферма баар. Итиннэ буоллаҕына ким Афанасий Аблааһар дьиэтэ турбута үс хостоох билигин Боотулуу диэн икки сыл олорбут. Оччоҕо итиннэ турбут дьиэ ол ити баран турар. Ити баран. Испиирэлээххэ бу. Улахан дьиэбит. Итини үс хостоох дьон оҥорон көрүөхтэрэ эһэм. Эмиэнэ байбаллаах дьиэлэрэ. Онтон кэттэххэ ол биһиги биир өссө дьиэ турбут. Ол бэтэрээттинэн Онто эмиэ Байбаллаах олорбуттара. Онно ким Анастасия Павловна, Уйбаан уонна ким Маайа бааллар. Мин Маайаны кытта онно манан оонньуурбун өйдүүбүн. Онтон өссө бу манна биир дьиэ баар. Онтон Кутуйа оонньор диэтэ. Ээ, кутуйа оонньор диэтэ. Ону ону онтон бу бэттэх кэлин туох титик туппуттара. Ээ, бу ол Хайыҥы туох. Бу аты Бу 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 бу. Тарбыйах тэлээтинник ити хаптаҕа суктаа ити турар. Бу. Онно ол били хайыҥы үөһүлэри манна ыыллар тарбыйахтары итиннэ турар. Булуспут бу турар бу онно. Оттон кулус. Холкуос булу. Билигин наҕай дырым дырым баҕа үчүгэй булус иһиэ. Эргэйдээх айахыннаах адылыман от тургутугар эппитин урааччыгыт. Эппитин манна Үрдүккэ Ол үрдүккэ дитэбис. Бу бэттээйтэн хойуу от бар. Это хойуу. Бу дьэ. Бу бу сытар. Ити ампаары ампаарын кэлин көтөрөн оттубуттар быһыыта. Туох хаммыттар. Очо анын арыйдахха динне булуус. Ба? Билин Ускутун да Хаас кохонна хөрөҕө полохоннугуоха. Бу бу ити бар. Ханта оҕаала. Утугура баҕаала. Манна кыдаха киһилиитэ тиийбэтэ. Үрдээх буолар. Ону буоллаана ким хас ботуга. Ол булуһу хаамна уйба. Бөтөрүбүс. Аа бөтөрүбүс. Ол хаспыт. Онно дьиэтэ турдаҕына хаспыт өссө. Күүстээх Дьиэтэ. Лаппааханна мас лаппааханна баһан таһаараа түннүгүнэн бууран иһэр. Аны иэдээннээх улахан булус этэ. Мас лаппааханна хаалбыт булус. Мас лаппааханна. Улахан лэбит. Дальше бардахха манан тубуһугулаан ол да баара да киһи баара ол диэтэ. Дьэ били һэрии бириэмэ тиэритиннэ били хоргуйан өлбүттэр итиннэ мунньан баран уу орто буһакка дьэ көнөллөр. Ол ынараатар куонньук диэн баар этэ. Э билэргит бу. Эркэй ханна барда. Итиннэ куонньук баар этэ. Куонньук манан бар. Манан бар. Уопсайынан бу Бу ойуур хаатыгар. баар. Ону ким Кутуйа курдук олорор аһайа бар батта. Бар. Итиннэ тибили убаһалары итиннэ хатааччы. Ону ким Ол дьэ били Тараас Лааһарахтаах уонна ким Баһылай иһин буолан ылла. Отон һылгыһыппыт Тараас Лааһарах буолла. Чинэкэлэр һылгыһыппыт хойукка ылла. Ол көстөр ити я бу кэлин бу эргэйдээх Махсыма Уйбаан Бөтүрүөбүс. Дьиэтин Бөтүрүөбүс дьиэтин көһөрөн аалан туруорбута. Кэлин Тайла, биһиги динне барыахпыт де. Онон итини антах тиийэн бакырдыахха. Ээ бочуо бу бэтэрээт бүттэ ди. Уолаттар өссө билэллэрэ буолуо. Булаабын саныахха. Онно тиийэн баны дүттэ капсыах. Уолаттар өссө билэллэрэ буолуо. Ойун көлүн ааттыгын диэки Ньукулай Ньукулай Ньукулаевичтаах дьиэлэрэ онно турбут. Ону көһөрөннөр дьэннэр ити Боотулуга ити эргэ дьиэлэрэ. Ити. Оччо турар. Онно сөп Боотулу тиийбити кэннэ икки оҕо эһэни курдук перестрой бэрбэттэрэ буолла. Уһун дьиэ. Ити билигин Нестор олорор дьиэтэ. Ити эмиэ Чинэкиттэн кэлбит дии баате. Ити эмиэ баһа Чинэкиттэн баттым. Мантан бабыты. Аа, мантан. Оны миһин били икки оҕо перестройдаан ухатан биэрдэхтэрэ. Улахан дьиэлэр ити былыргыга. Ол диэн ханнан турбута диигин? Ойун күнүн ааттым. Ити ол хатын Отон миэстэтиһэ оҕус баран устан устуохха. Ол хатын тоҥуһа арыйыннар аттыгар. Били оҥкучаҕын олор. Мин төрөппүт аҕам бу. Bunu vallahi eti быйыл оҕолорбу кытта кэпсэтэн бу альбом оҥоттордум. Үчүгэй. Хаартыската Маны буоллаҕына оҕолорум били интернети билэр буолла компьютер хатыыллар буолла. Хаһаннар онтон бу туох баар докумуонун хостоон ылан бу бэчээттээн миэхэ альбом оҥорон биэрдилэр. Ону буолла бу аҕам оҕонньор ханна уулуссалаабыта тугунан наҕараадаламмыта диэн бу барытын биир-биир оҥорон биэрдилэр. Хаартыскатын үчүгэйдик көрдөрүүм эрэ. Үчүгэйдик көрдөр камераҕа. Мусаа Баһылай Алексеевич диэн дьиҥнээх аата Түмэппийэп диэн эбит, ону буоллаҕына бэйэтэ уларыттарбыт хахалыы. Ону бу сэриигэ 42 сыллааҕы барбыт уонна буоллаҕына 45 сыллаахха күһүн биирдэ кэлбит. Ону докумуоҥҥа сурулларынан ити хороҕор манна кинигэлэргэ суруйаллара 43 сыллаахха иһин кэлбит дии суруйаллар. Онтон уонна бу 45 сыллаахха балаан иһигэр уордьаҥҥа түһэриллээччи улуус уордьаҥҥа улууспалыы ыйда. Онтукатын буолла биэрбэтэхтэр эбит. Онон ити ыһыаллаатахпына 45-кэ хойут кэлбит. Уонна бу медаль за боевые заслуги диэни биэрбиттэрин эмиэ ылбатах. Ол хойут манна 90 сылларга кэлбитин мин эдьиийим Настаал бута буолуо диэн аахайбатаҕым. Ол курдук төннө хаалбыт. Настаа буллаҕына уоллаах этэ диэн ол уолу ылыа диэн аккаастаан ааспыт. Эйиэхэ биэрэбит диэбиттэригэр. Ону булла миэхэ эппэтэхтэр, инньэ гынаммын хойут истибитим. Эдьиийим Настаатта. Эн ылбатааҥ да диэбит. Ону бу документ ону хостоон бу манна хаан кэлбитэ барбыта бу манна сылдьаллар. Уонна атын дьоннор тубааллар буолла. Бары бииргэ барбыттар. Аны бу маттыгата бу хас да чааска уулуссалаабы быһыылаах барыта тус туһунан документар курдук бу. Ону бу барытын оҥоттордум. Ону кэлин оҕолорум, сиэннэрим ото көрүөхтэрэ буолла. Оннук бу. Бу бу эмиэ кэллэ. Бу. Бу киирэ маннык буолла. Онон дьэ бу аҕам иккэр кэриэһигэр диэн ото этэ. Кэриэһэ дьибитини умнарбы сатаммат олохпутугар эһиилэстик. Ол гынан барана кини Кэлэн баран маны били холкуоска үлэлээх, ийэ холкуоска үлэлээтэҕэ дии. Ааттаах мас уу этэ дииллэр, это дьиэ тутан иҥиннэ, үлэ буолан үлэлээн, аны ол бэйэтэ даҕаны үрдээх, кыахтаах ийэтэ диэн ити оччотооҕу бииргэ үөскээбит дьоннор кэпсээччилэр. Онон билигин ити эдьиийим Ефимова Анастасия Степановна диэн баар этэ, ол өйдөөтө тоҕуон сыллары кэпсээбитэ. Бу манна Сэрии кэнниттэн кэлэн мин биэн үс сыллаахха төрөөбүтүм, ону кини мин төрөөбүтүм кэнниттэн манна улаханнык ыалдьан ол эдьиийим Настаа ыарыылаан мин көрөн истэн харайбытым диир. Ол ол буоллаҕына ол ити уопсай киһи уҥаар ити итиннэ сытар үһү. Уҥуоҕа Аҕам. Ол Настаа этэринэн миэхэ этиитинэн биэн алта сыллаах өлбүтэ диир. Атыттар быллаан хорохтор биэн сыллааха дииллэр. Мин ийэбин кытта оннук олорботохтор быһыылаах ол били улаханнык ыалдьар буолан араҕа хаалта да хайаабыта дуо. Оҕурдук. Ити сэрии туһунан эттэхпинэ бу Ынаяна Ыстапаан Андреевич диэн бу мин ийэм аҕатын кытта бииргэ төрөөбүт киһи бу. Ийэбит аҕата Уйбаан диэн. Таайым буолар. Таайбыт. Бу маны буллаҕына Өндүрэй диэн, Уус Өндүрэй диэн киһи ити аймаҕыттан иитэ ылбыт. Ииттэ ылбыт. Ол иһин бу Ынаяна Степан Андреевич диэн буолбут. Бу сорох кинигэлэргэ буллаҕына Яковлев Степан Яковлевич диэн. Кини аҕата Яков диэн. Яковлев Яков диэн. Оннук сылдьар, онон били икки фамилиялаах ордук. Уонна ити кэлин эмиэ бу кини кинини кытта бииргэ улааппыт иитиллибит ата Ынаяна диэннэр хастар да эбит быһыыта кэлин көрдөххө бу Киргиэлэй Ньукулаайабыс хасыһан булбутун үнүрүү көрөн аһарбытым. Онон бу испиэк ситэритэ уох курдук билигин ол толоруллуон сөп буолла. Уонна тубу чинэгиттэн оччолорго хаамай дьэ мукуту тура олоро сылдьар дьоннор бу ити бараннар бу сэриилээх бу сорохторо тыыннаах кэлбиттэрэ биһиги көлүөнэлэр үчүгэйдик билэбит ол үлэлээх-хамнаах оҕо буолан барбыттара. Бары даҕаны дьон мургуннара этилэр. Уонна майгылара үчүгэйэ оннук дьэ улаханнык убаастанар кырдьаҕастар этилэр. Дьэ ити мин этэрим итиннэ холобура. Ото бу Чинэкийэ буоллаҕына бу эбэҕэ мин чуоккай манна олорбутум диэн ханна олорбуппун өйдөөбөппүн. Оччолорго кыра этим. Мин төрөөбүт Тугум буоллаҕына ол уҥа турар. Кынаачай дьиэтэ диэн дьиэҕэ олороммун онно төрөөбүппүт. Лаарап Кынаачай дьиэтэ. Ол дьиэ буолла Боолууга көһөн тиийэн ити билигин Оһуорап Хэмэннээх дьиэлэрин утары уулусса нөҥүө турар. Ону буолла мин кулгаахтан ыйпытым. Лаарам Николай Максимовичтан. Били кини Кынаачай туга буолла? Быраата. Быраата буолла. Ону ыйыппыппын ол эбэттэн манна көһөн кэлэн онно турар диэн чуокка ыйан биэртэ. Эргэлээх хара дьиэтин. Эргэлээх хара дьиэтэ. Эргэлээҕин ылан олорбут. Онон мин төрөөбүт тэлгэһэм итиннэ баар. Баран көрөн ааһар. Ото оҕо сааһым улаатыыта диэн ол оччолорго били Киниэхэ отута диэн мантан ити көһөрө кыайбат биир көстөөх сир баар. Онно үксүн олорбуппут. Хайым биир алааска олороҕун дьонум тэлээтинньиктииллэр. Сороҕор сүөһүгэ үлэлииллэр, убайга үлэлииллэр. Ордук үлэлээннэр кыһын буоллаҕына хаайаа диэҥҥэ кыстыыбыт. Онтон сайын Уйалаах диэҥҥэ көһөн кэлэбит. Нөҥүө сылыгар Кубалаах диэҥҥэ кыстыыбыт, онтон эмиэ хаахайылыга диэҥҥэ хайылыыбыт. Оччолорго улаҥаара буола көһүү буолааччы. Бу манна кэлэн эмиэ бу дьиэ олорор дьиэ курдук өйдүүбүн уонна Арыылаахха били уопсай тутуллубутун кэннэ онно кэлэн эмиэ кыстааччыбыт. Онон дьэ олорбут сирим элбэх манна. Арыылаах ана туохха баран турар? Көтөрдөөххө. Көтөрдөөххө баран турар. Биир уопсай онно баран турар, биирэ буоллаҕына кимиэхэ? Хочокко. Элбэх бааннах буолааччы дии. Элбэх уонна кинобудкалаах киинэ көрдөрөр. Кэлин киинэ көрдөрөр. Кыһыл муннуктаах этэ. Аа, онно бу устунаттар олорбут. Онон ол чуоккай бу эбэ уҥуор маннык төгүрүччү маннык ыаллар олорбуттар да билигин мин чуоккай билбэппин. Ол билэрим диэн ол абаҕам онно Уйбаа аһабыс өтөҕө баар. Онно киирдэхпинэ мин кэпсиэҕим. Оттон Алгыы буолла бу билиһэриигэ барбыттарга оруобуна бу Чөнөөхөп Петр Данилович диэн ити мин ийэбинэн эригэ төрдөн икки туохха төрдөн үс сыллаахха сүппүт. Уонна ол чуоккай туга да биллибэт. Икки кыыстаах этэ ол биһи улахан кыыс Биэрэ диэнтэн 11 оҕо улаатаммыт билигин тэнийэ биэһонтон тахса киһи буолбут. 11 оҕоттон мин бэйэм буоллаҕына Алта оҕолоохпут, 15, 15 сиэннээхпит. Ол таһынан өттө элбэхтэр буол. Элбэхпит. Ол кини туохтара элбэхпит. Отто дальше уолаттар кэпсээн иһэхтэрэ буол. Анаатахпына били дальше көрүөхпүт. Эти. Тугу сэрии тематын ахтан аастыбыт. Кыдьы быйыл Улуу Кыайыы 80 сыллаах юбилей диэн, онон быйылгы сыл устатын устатын устатыгар бу ыытыллар тэрээһиннэр барыта бу Аҕа дойдуга өстөөҕү кыайыы 80 сыллаах юбилейа ананар диэн үөһэ Халалта өттүттэн эмиэ оннук туох Россия да үрдүнэн, республика үрдүнэн ылыллан турар. Ол иһин биһиги дик артан ааһыахпытын наада. Сэрии 45 сыллаахха бэс сүүрбэ күнүгэр хаҕаламмыт буоллаҕына, уопсай мобилизация дойду үрдүнэн бардаҕа тэбискэ улахан буоллаҕа. Ону биһиги дойдуга атырдьах айар барбыттар. Бастакы холобур бу мантан биһиги Уопсай былаанынан бу проект киэнэ былыргы холкуостар сирдэринэн сылдьаммыт маннык устуохпут диэн. Ол иһин бастакынан бу ичини кытта хаалаата биһиги. Ону манна бу ичиники түөлбэтиттэн бастакы хомуурга барбыт киһи алта киһи барбыттар. Эри бу алта дьаһаамай били холкуос кыайыылаах-хотуулаах дьоно барбыттар. 41 сыллаах. 41 сыллаах атырдьах ыйыгар. Бу ааттара буоллаҕына манна баар мин билинэ чөккөй эти этэ манту көрөбүн. Ким бу Ынаянов Степан Андреевич диэн холобур Түдүм Михайлаха барбыт Хаавнап Николай Петрович диэн бу ньэҥнэри улахан уола уонна бу ким барбыт бу Савинов Алексей Петрович диэн икки барбыттар Ынаянов Степан Андреевич барбыт Николаев Николай Николаевич бу ким кэһиҥтэ кэлбитэ кини Чөккү киэнэ уола Уонна кимнэ икки бырааттыы Ефремовтар барбыттар. Петр Степанович уонна Михаил Степанович Ефремовтар эһи таайдарбыт барбыттар. Алта киһи. Онтон кэлин хаама элбэх тохомур биллэрин курдук 42 сыллаах хадьа хойбуттар. Тоохто һеттон чакира. Хомуллан баранда от ыйыттан хагалан барбыттар булааны. Оннук онон буллаана бу кэпсээтилэр кимнээх бу Баһылай Алексеевичтаах 42 сыллаах барбыт бары. Ну туох да элбэх дьону хомуйан дэбииттэ манна. Отуйун алтатыгар да ханнык тубар. Бу испиэк бар, туох таллаха да испиэк. Ити үһэ бил дьоннон киэн анна. Киев холкуос киэнэ, Чини холкуос киэннэрэ, Сакаас уон сыла киэнэ, уонна Хэбидьян холкуосын кыһыл олох киэнэ. Биэс холкуос Батлы киэниттэн туох да элбэх эдэр ыччат хомулланар бииргэ айаннаахтар. Испиэгэ илиинэ хылбыт испиэк бар. Ол испиэк булаана испиэгинэн диэннэр кинилэр Иркутскайга лайаннаан тиэннэр Өлүөнэнэн устана тиэннэр онно туттарбыттар кинилэр онно били мантан арыллааччылар бааллар буоллаҕа туох диэн баар полицейский комиссар диэн арыллан дьэ уонна былаас представители военкоматтан эмиэ бааллар буолла олор диэннэр дьэ туттарынан онтон халгы бардахтара диэбиттэр тиэннэ онно саастарынан хайтаннар оттон туохтаама оттон ким эпикелы арҕаа барбыттар үгүстэрэ төтүөтүн кыллаахха Сорохторо хаалбыттара илин өттүгэр. Онон барбыттартан ол аҕыйах киһитэннэр кэллэҕэ. Туох диэтэннээх улахан кыргыһыыттаннар. Манна оттон этиэххэ наада бу бу испиэккэ баар дьонтон ичинэкиттэн буолбакка хоруттан барбыт киһи бу бар хоҕото биэрбит бу Кирилл Петрович доҕоро тапта. Эри хаалан теркен кадрга писе. Саха национальнай байына школата диэн баар этэ. Дьокуускайга Платон Алексеевич Ойуунскай тэрийбит национальнай школатыгар 900 тахха киһи средний командный состав диэн бэлэмнэммитэ. Аҕа дойду буолан Ол туохта улахан төлөөх ол оскуола диэн бары этэллэр. Ол онно үөрэммит киһи Боотулуттан икки киһи аан бастаан 31-32 сылларга Хипентеп Роман Николаевич үөрэммит Итальянна аҕалара. Онтон буллаана бу Доҕоров Кирилл Петрович мантан силигиттэн кини бастаан Алдаҥа барбыт үлэлии. Шахтаҕа, комсомол туһунан. Ол үлэлээн онтон кэлэн Дьокуускайга милициялээбит, онтон үгүдьү туох киирбит. Ол национальнай школаҕа киирэн туох да олуччу үчүгэйдик үөрэммит. Ол иһин буоллаана оскуолаҕа онно сразу кинини отделение командира оҥорбуттар. Онтон взвод командира буолбут. Онтон хаалан онно оскуоланы бүтэрэн баран онно хаалан службалыы сылдьыбыт. Ол сылтан онтон кини Омскайга команда пехотун чыыча ыыппыттар. Ону бүтэрбитин кэнниттэн хоҕу били чааска служба барбытын кытта эһиги хаалбыт. Онон кини эһигини антах көстүбүт туохха Россия киинэ көстөн Чугуйуга хаамы Чугуйуга кэлэн кытта сылдьан Москва чугаһар Смоленскай куорат тулатыгар эһигилэһэ сылдьан 41 сыллаахха Христофор Полохманы где-то балаҕан ыйын балаҕан ыйын диэки ити Смоленскай тулатыгар онно кыргыһыыга хураһа кини. Ити онно сорго кини взвод командира лейтенант эбит. Туох да үрдээх туох командир да талааннаах кыахтаах киһи буолан туохха Дьокуускайга национальнай военнай школа үөрэнэ сылдьан ытыыга Улуччуулаахтык ытабыт бэйэтэ хааннан. Ол иһин буоллаҕына Саха СССР сборнай хамаандата киирэн Москваҕа тиийэн туохха Спартакиада народов Советского Союза по по стрелковому спорту диэн кыттыбыт. Ону ол тугу буоллаҕына Спартакиаданы Семен Михайлович Буденный бэйэтэ Халайан ыыппыт кини. Оччолорго маршал Союза. Ону баһака уолаттара биэс киһи тиийэннэр онно кыттаннар ытыыга үһүс миэстэ буолан тураллар. Хивиска үһүскэ. Онно аан бастаан билбиттэр. Хивискай военное командование баһакалар үрдээн таллар эбит диэн. Аны ол ытанна ыта дьон кинилэр туохтара просто били сыалы талааһын буолбакка элбэх көрүҥнэрдээх. Аан бастаан кыра винтовканы ыппыттар, ону иккис буолбуттар, онтон боевой винтовканы ытыыга үһүс буолбуттар, онтон буллаана туох да эбит маннык бэйэ-бэйэни кытта дуэльная стрельба диэн оҥороллор эбит. Условно имя били полоса препятствий туруранна, сылааһынна, өтөннө Онно кытта Ону кэлэ дьыбытал маршал дьоно бэйэтэ кэлэн кэпсэппит эҕэрдэлээбит уонна дьаһалтан дьыгытын туом кутун диэн ыйыталаһа Онон түрдээн аатыран кэлбиттэр, ол кэлбиттэр кэнниттэн былаана үлэ киһи Петровичка былаана туох кэлбиттэр. Саха сыр 15 сыла диэн оччоҕо бу тэҥнээх аҕыйах ахсаанна где-то 300 400 оннук знак. Ол оннугу биэрбиттэр. Онно ити туох байыаннай хааскалар көрдөххө икки знактаах маннык один олорор куруук. Биир улахан бай маннык знага ти ол Саха сыр 15 сыла диэн ол знага. Ол үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут. Биирдэ буоллаҕына ол участок Спартакиада народов сыр диэн. Ону буола. Ону буола соторутааҕыта икки сыллааҕыта хоруу били Сталинградка быһыылаата. Билигин Волгоградскай областка хаһаа сылдьаннар халдаат өлүгүн булбуттара. Халдаатын киэнэ. Ону кими биллибэтин ол уолдьанан, ол уолдьаны оннук дьэ буланнар ол номернойдаах кэннигэр Онон көлөнө флоттаана булан аҕа хаҥас Покровскай диэки киһи бу эбитин булан дьонноро тиксэрбиттэр ону. Ону куолталааттар кинини. Ону били постоянно военная форматар службалы сылдьан анньым хааскытар дьикэтэн олорон түөн турар кини. Ботуттан оннук знакка тиксибит икки киһи. Бу кини Кирилл Петрович ол байына туһунан баар экен. Онно биир былааманналар. Олохто бу түгэн түбэтин киһитэ дьаакына хатылыгар ким диэн кимэтэй Хонойонов Баһылай Иванович диэн Ойдоох Бучук Иванович. Ол ки бултаан 37 сыллаахха бытын хаайан кытта кыттарга онно тиийэ тиийэ бу 15 сыллаах Ол эрдэ биһиги Романтан оҕолоро Александра Васильевна Коловехова диэн Александра Васильевна биир диэн Олобута Скрябин диэн бэйэтэ кэргэнэ штанга хаттан Скрябин дьонно кини оҕолоро бааллар. Итигирдик бу бу түөлбэттэн холкуоса иччитин холкуоста барбыт дьоно бу ааттара холобура манна Баһылаайа холобура кини төрдүн биир сылга ол бастакы барбыт мурун уолаттар бу кэннэриттэн икки сылыгар киниттэн балыс соҕус уолаттары хомуйтаан дьэ бу идеябыттар бу сибиэктэр холобур тураллар диэтэх эмиэ аата төрдүн сыллаахха холобур бу хаабынаптартан бу барбыт буолахтарына бу ким Давыд Петрович диэн дьиҥнээх Фомета Михайлов диэн уруллаһдьа иитиллибитинэн ити Зоялаах эр кэргэни дьонноро таайдара буоллаҕа Оны ийэтэ үлэҥ алдаҕай. Ол бииргэ эһэбит сэттэ уоллааҕыттан Уйбаан Бөтүрүөбүтэ этэн баран ийэлэрэ өлөн хаалбыт. Оҕонньор ол сэттэ оҕолоох хаалан хаалбыт. Ону кэргэннэммэтэх бу. Ол боччу элбэх оҕолоох киһи дьахтар кэлиэ бэйэтэ иитэ муҥнаннаады. Ону улахан уол сэрин Байбал өлөн хаалбыт ыалдьан, оны алта уолун кытта хаалбыттартан ол алтаттан түөртүн сэргэ дьараллар. Онто биһиэхэ ол төрдүн үс сыллаахха ыҥырыллан барар. Ол барбытыттан убайдабыт ол кэмҥэ өлөн сүтэн хааллахтара дии ол. Эйи бастакылара барбыт дьоннор. Түрдүн сыгар аман түрдүн түөккэ Белоруссияҕа ыараханна бааһырамман түрдүн эмиэ сыллаха ол инбэлиит буолан кэлбитэ. Бу манна манна кэлбитин онно кэпсиир этэ өтөххө өтөҕө кэлбитэ онно кимнээх бааллар ба. Уйбааннаах Баһылай эмиэ бааллар. Оччоҕо эмиэ ол били оҕолор да буоллар холкуоска үллүү дьыллар манна кэпсээччилэр. Маны хоргуйан бүт дьону туохтуга бүтүн бытара баһыла кэпсиир этэ. Ону хаһан муҥнар этибиттэн тоҥ киһи хас хаһаммыт олох бэйэм хаспаккабыт тулуктарын хаһаммабыт онну буккуйа этэ хаалда буолга. Онтон онну хайтактырма тачыктан нэһиилэ нэһиилэ дьэртүттэн онну Бу Доҕоропто тустарынан мин аҕыйах сыл этиим эрэ. Бу Доҕороп Петр Петрович диэни мин Дьокуускайга өлүөн биир сыл иннинэ көрсүбүтүм. Ол аҥаара иннинэ Онно кэпсээбитэ ханнаатын төрдүн-ууһун билсэммит. Ону Доҕороптор олохторо туохха бу арҕаа күөллэр диэннэр бааллар мантан күөл. Онно бу кинилэр аҕаларын, бу Үөдэрдээх аҕаларын Бүөтүрү кытта төрөөбүттэр Ньукулай уонна Степан диэннэр бааллар эбит, үс уолаттар, доҕороптор. Ол олор буоллаҕына. Билигин хайа күөлүнэн олорбуттарын ол эппитэ да мин умна ааспыппын. Бу Үөдэрдээх буоллаҕына Үөдэр аҕата Бүөтүр туохха олорбут. Ити Хайылык диэн билигин туора туора арҕаа туораттан киирдэххэ күөл баар. Ону буоллаҕына кини Дьэбдьигийээн диэн ааттыыр этэ. Дьэбдьигийээҥҥэ олорбуппут диир, ону мин Анньыылаахха ыламмын онно билигин оттуубун диэбиппэр оҕонньор сүрдээҕин үөрбүтэ, мин дойду дойдубар оттуур эбиккин диэн. Ону кэпсэтэммит өтөҕүн ханна баар этэй диэн ыйыппыппын Анньыылаахха киирэр аартыкка онно турар өтөхпүт диэбитэ. Ол Дьэбдьигийээҥҥэ. Ону ол билигин Дьэбдьигийээн диэбэттэр, билигин Хайылык дииллэр диэбитим мин. Оо, дьиҥнээх аата Дьэбдьигийээн диэн оҕонньор аҥардыбатаҕын да. Онтон ол ити Ыстапаантан Ньукулайдар хайалара ханна олорбут эбитэ буолла, биирдэрэ Дьойгулаахха олорбут, биирдэрэ буолла Арҕаа Күөлгэ олорбут, Арҕаа Туораҕа. Ону ити үс бырааттыылар үөт эрээдэ малаастарга олорбуттара оҥномаан Ньукулайа дуу, ким дуу оҕоломмотох курдук кэргэннэммэтэ эҥин курдук кэпсээбитэ. Ол ити этэбин ол Сүөдэр буллаҕына уҥа сэттэ аастааҕар Чэпчэкэн Никитаны кытта Булуҥ оройуонугар балыкка барайдыбыт ыҥырыллан. Ол баран бараннар хайдах айаннаан кэлбитин кэпсээбитэ. Ону ити Эдьигээҥҥэ дылы алтынньыга бургунтан аҕалан баран Эдьигээнтэн Бүлүүлэри атыы ыыталаан аһаллар. Эһиги дойдугу чугаһаатар диэн түһэттээн аһаллар. Ону этинньигэ алтынньы бүтэһигэр этинньигэ мас салааска оҥостон онно били ыһыктарын таҥастарын дуомун тиэнэн ити Бүлүү иһиринэн тылгынынна кэлбиттэр чэ. Онон кэлэн баран ити биһиги билэ сирбит Курун күөлэ диэн массыына хотутугар. Ол күөлүнэн киирэннэр Хаайаҕа кэлбиттэр ыаллааһыҥҥа. Ону ол Сүөдэр оччолорго уон сэттэлээх уол, 18-таах уол бара биир сыл буолан кэлбит этэ. Ону кэлэн биир маарга кэлэн маан дьэ мин бара кыаҕым уох буолла, бу манна хонон маан уотта оттуна хонон маан барыахха диэн оҕонньоругар эппит. Оччолорго тэмтээҕин иитэн эдэр киһи буолла. Ону бу манна ханна эрэ чугас ыаллар баар буолуохтаахтар. Онно тиийэ сатыахпыт, дьэ кытаат тоҕойум диэн инньэ гынаммыт ол хаайаҕа кэлбиппит диир. Улаҕа эстэн бараннар. Онтон атын ол онно ыал уоҕа буолла мин аара өссө быстыа эбиппин диир этэ. Онтон кэлэн манна ол Чиниэ хотуттунан онно айаннаан туохха кэлэр. Ол Дьэбдьигийээнигэр дьонун олоҕо. Онно кэлбитэ дьиэтэ кураанах турар буолар. Ол иһин ааһан манна таайыгар ити Чөкүүк Ньукулай оччолорго туохха олорбут. Ньукулаев Ньукулай Ньукулаевич диэн этэ. Ойуу көлүөр үккүр ааттыгар өтөхтөрө баар. Онно кэлбит оҕонньор баар үһү. Ону ол айаннаах кэлбит киһи таҥаһым-хабым да дьэ мар-хар киһи көрүөҕүттэн түктэри буолан кэлтим диир дэлби ытан. Ону Микиитэтэ буоллаҕына ааһа турбут бу диэкки. Оночку бардаа кини. Аа бу манна кэлэр буоллун араттан күөлүттэн. Ити буоллаҕа били таайым оҕонньор диэбитэ. Онно кэлэн киирбитигэр оҕонньор дьэ хайдах эрэ хаҕыстык көрсүбүт. Ону дьэ хайа билбэтиҥ дуу диэбитин билэн олоробун. Ээ хайдах буола сылдьар киһигиний диэтэ дии. Эйиэхэ хайдах эрэ ханна эрэ барбыт курдук эппиттэрэ диэн ону мин үлэлээн кэллим оннук туохха бараммын диэбит булуҥҥа балыкка оҕонньор чуоккайын билбэт эбит хайдах эрэ дезертир кэлбитин курдук токкуйдаах олорор дии күрээ дьон киирэн кэллэ быһыылаах диэтэ дии онон тымныы баҕайытык көрсүбүт онтон дьэ улаханнык кэпсэппэххэ чаайдаппакка да эрэ мин Сотору кэлиэҕим диэн баран бу манна эбэҕэ били холкуос киинигэр кэлэр. Ол кэлэн баран дьэ били манна дьонтон эргэттэн аты холкуос тойонуттан иһиттэҕэ дии оннук барбыта диэн. Дьэ үөрэн көтөн моойо оҕом кырдьык кырдьыгы кэпсээбитэ эбиккин диэн дьэ дьэ үчүгэй буолла дии. Ээ онно кэпсээбит ол оҕонньор ол дьоннорум онно холбуйан аахтара диэн. Ону ити балта Таня диэн ол мин кинини дьиэтигэр дьиэтим эдэргэ ыҥырбыта. Онно Таня диэн хэттуун биирим да хэттуун икким дуу диэбит оччолорго. Бэрдьигэстээх олорбута. Аа Бэрдьигэстээх олоробун диэн били убайа ыарыахтаабытыгар онно кэлэн дьиэ дьиэлээх олорор этэ. Ону ол. Чөккүү ол баран Ньукулай баран ол Таняны үстээх түтүөттээх кыыһы таҥаска уулаан аҕалбыт. Ол били эдьиийин уонна ийэтин ыккардыгар онно сыталлар үһү хоргуйан өлбүт ийэлээх эдьиийин дьоннорун ыккардыгар. Аҕалара буолла ол иннэ өлө халаахтаабыт курдук истибитим ол аҕалара бүтэйи тахсан иһэн онно кыайан тахсыбакка курдук бүтэй үрдүгэһи мииммитинэн барбыт диэбиттэрэ. Оҕурдуга ити аасыылаҕына аны ити доҕороптор тустан этэ өйдөөн аастахата итинник. Бу гынан баран ити сэрии кэнниттэн кэлэн кини ол аны Таняны үөһээ биэрдир дому биэрбиттэр. Ол биэрэн биэрбит кэмнэригэр кини үөһээ бүө киирэн ити сэрии буола турдаҕына уу баһааччыннан иһин үлэлээбитим дии тэрилтэлэргэ. Атынан иҥин уу баарыы уонна мас хайатан иҥиннээн оннук айаан ииттэр сылдьан дьэ били сэриигэ барбыт ааһа буолар. Онто ити бэйэтэ туохха дьоппуон эриидэһэ быһыылаах. Онон оннук кэпсээбит. Оннук. Биһиги биһиги кими кытта Федор Петровичтан эмиэ боотуллар, били Дьокуускайда боотуллар буоламмыт түмсүү интэринэттээҕинэ даан билсэн, олох чугастык билсэбит буойбут буоллаҕа дии. Ону бу Данила бырааттара Яков, Николаев Яков Уйбанович олох убайа буолан киниэхэ чугас кини таһырдьан уһаналлар этэккиэн ити национальный библиотека аанын оҥорбуттара билиҥҥи турар дешеват оҥоһуллан онно иһирдьэ эмиэ таһаахмал остуолун оҥороннор хайааннар Сылдьыбыттар. Онтон Сүөдэр Петрович Пузанов бэйэтэ айылҕаттан бу тускута эмиэ бэйэтэ айылҕа биэрбит талаанынан уруһуйдуур. Хатыны уонна уруһуйдуур этэ, маһынан кыһар этэ уонна выставкаҕа кыттыбыта. Кини быдыгыл этэ, өйүн милиция. Ону уонна онно били кырдьан сааһыран баан төмүт тобут оҥоһуктарын иһин дэлби ымбыдылар били выставкаларга аҕа дойду кыттылаахтар выставката иһин дэлби Россияны сылдьан бүтүнү көрдөбүттэр элбэхтик. Өлбүтүгэр биһиги кини көмүгэ биһиги диэппит. Онно суол бүтэһик суолга атааралларга милициялар ымбыды ис дьыала министерствота кэлэн воинскай почестан салюттаан көппүттэрэ кинини. Биһиги батуллар бүтэһик туохпут ветераммыт. Ымбыдылар кэнэ бүтэһик ветераннар этэ. Онно онно ким бар этэ дьиэтигэр мустарбытыгар Прокопьев Семен диэн аатырбыт туох народный художник скульптор баар маҥаас киһитэ бэйэтэ буолу боотулу первый боотулу төрөөбүтүн дии мин дойдум боотулу диир аҕата маны сельпо председателин оспо председателин үлээбит маҥаас киһитэ михаил ветерана вот олор бааллар этэ уонна оҕолор бааллар этэ Күөлэри кытта биһи постоянно ол ыһыахпытыгар мунньахтуохтубут түмсүүбүтүгэр наһаа ыҥырааччыбыт кинини онон наһаа үчүгэйдик кэпсэтээччи то биһи дьоммут аймахтара бу Ньукулаевтар Хаалынаптар аймахтара буолан олох биһи аҕабыт эмиэ Ньукулай Петрович Дьокуускайга кэллэҕинэ Сүөдэргэ кытта кини кытта көрсөөччүлэр бииргэ кинигэ түһээччигин быһылаата онон били чинэкилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта үчүгэйдик билсэллэр буолсарга уонна ол Сүөдэр манна кэлин сылдьыбыта да батуйан кэлээччи да буолуохта кэлээччи дибыта бу манан онтон били меня эмиэ элбэхтик кэпсээбит этэ бу били Михаил Иванович кэпсээбитин курдук оччотооҕу хайдах кини ол дьону өлбүттэриттэн хайдах үрдээх күүстээх ударылбытын Уйдаан ханаам түһэн барбыта диэн мантан өссө манна холкуоска кэлэн управление канайдааҕа кыммытын иин туһунан кэпсээбитэ. Онтон ол били үөһэ бүлүү киирэн онтон үгүлдьү ол дьоппон эйтэр ол кэмҥэ уже дирдум бихыллаах эһиэҕин тыыллаҕа ди. Онон дьоно хоргун өллөр, убайа эһиги өлөр, ол балтыга хаалар, иккиэн тулайах хааланнар онтон олох олордохторо дии. Онон бэйэтэ оҕоломмотоҕо кини. Бүөтүр оҕото хуоҕа этэ. Таанньа эмиэ оҕото хуох. Таанньа почта начальнигынан бэт уһун кэмҥэ үлэлээбит курдук кэпсээн. Хотуннан кэлин бэртигэстээҕэ. Итиэ олохтор этэ кимне хүдэрдээх батта. Бааны отуга буолбабыт. Сугулаанын, олохторун ханна-манна бу эмиэ сыантырыгар сылдьабыт, эбэ сыантырыгар онон бу турбут дьиэлэр оннуларын көрдөрөн үчүгэйдик сэһэргиирбит наада. Онон дьыкытаат этии бурдук сэһэргээн эмиэ көрдөрөн Найын Петровичтиин көмөлөөҥҥүт. Холкуоһун хонтуората буолла. Аныгына эттэххэ хоҕулааммыт оннобу турар. Ол хоҕулааммыт халгытыгар маҕаһыыннаах этибит. Ол диэки Ол маҕаһыыҥҥа лааппы диэ. Лааппы. Лааппы. Ким Атыыһытынан ким Чоргуй аҕата Герасимов Апанас атыыһыт этэ. Апанас, дьэ. Апанас. Вот. Бу ындарааччылар үс айахтаах ампаар баар этэ. Туохтара, ыскылааттара. Уонна бу бөттүгэр буоллар миэлниҥсэн паара. Ону онно ол били маннык атынан оҕуһунан ийэ маннык эргитэллэр этэ. Аны муосталаах буолааччы. Үктэллээх, үктэллээх туох. Үктэллээх туох. Бу бу. Дьон ол били биһи оҕолор хатааһылаан оонньуур этибит. Онно били хатаастан олорон. Бу бу бу. Хархалаа кэспит. Ол иһин харахалаатахтара. Улахан маах уорна тааһа баар этэ, онно ханнара кыммыттар, ол ампаарын иһигэр. Оннук. Ити ойуун күөлүттэн киирэр хоруу былыргыттан баар этэ да? Аа былыргыттан. Былыргыттан ба. Отто бу манна ити күн Бу эргэлээх туохха манна дьиэ баар этэ, ол кимнээх олорбуттарын бөтөн миһаҕанаттан бииртэн биир кэлэн олорооччу. Ээ. Эргэлэрэ була турар эбит. Ота эргэм иһин би турар ити дьэ бөҕө. Уонна үчүгэйдик бөҕөтүк турар эргэ эбит тоҕо. Итиннэ тон эмиэ баайаннар идэһэ буолар, сүһэ буолар бит эмиэ эргэлэрэ турар. Хотунда такабыны бери быһаа. Олору кэлэ. Аппаракка. Манна дьэһиэтэн аҕалана манна Оттон урут боростуйдук оҥороллор. Хаачыстыбаны эһэргэ диэн. Онно тутуллубут дьиэлэр. Ол кыра дьиэлэри буола хаала хаалбыта. Маҥаскы мата буолуо просто. Онон күн аайы оҕолор хасыта киһаҕалла курук били сылдьар буоланнаалара туойа таххан үчүгэй буолааччы. Хаама дьэбэттэр ол бас диэки арыы баар этэ. Манта толору уулааҕын үчүгэй үчүгэй этэ. Ол онно дьэ ол чоргуйдаах ыын дьэ таккааччылар улахан уолаттар. Буолан бэттэх манна булумахтын сылдьааччы. Кыра оҕолортон били туох да кыбыстыах учуолаана Мунна сылдьах кыыс буоллун уол буоллун. Түөрэ Онно көтүлүгэ. Бии боло онтон кэлэбит. Оо. Бу дайыллаах ол онно олороллор. Дайыллаах да кэлиһэддэр хугас эбит. Киирэр киирэр хир бу Бу маттан итини үчүгэй боходуу. Ээ бу туора талах тура томтор курдук. Бу томтора билин көстөр бу. Бар бар. Аны сүөһүлэр манна кэлэн уулуллар. Ол кытаанах баай буолуо. Түһээт таан ыраатыман эхыл өтүө. Алраата кыбыс кытаан үчүгэй. Это былык. Ол сомсобот былык тутата катаккайын бырахсан Аннык буолма. Оччолорго уонна бу тулгата буола булу. Ээ, ама бу толору Манан вообще уу этэ. Сиргэлэйэ Миша бэтэрэттэн умсамма оҥорго түөтиэн анна кытыыны кэйэһэтэр буолар. Она кыанар киһи буолааччы Миша. Умсар киһи буолааччы. Үлэһайым манна холкуос эрдэҕинэ оттуу кэлэбит боолуутта. Манна сытаммыт О, дьэ. Бу чинэки киин дьуонуота, сиҥэҕотутун дьуонуолара Күөдьэ буоламмыт. Буомустан. Ньукулаева Клара диэн, Семенова Наста, Ньукулаева Руаса, эбин били отлары бары оҕолор бу. Оччо биир күнүс көлүөбүтэ булупка. Биир көрүс. Уонна тотуора ити тумуха курдук ит бар бут ити. Ина итаарыылаах этэ. Онно тахсан. Баһылай ол уҥургу. Бу хөтүлүһери көддөрөр устат туохха наада диэтэхэ бу биһиги оҕо ааспыты кытта ыкса хитимнээх буолар хөтүлүһү. Табыл баа буола буола. Кыра баай буола. Кыра. Кыра буолааччы. Тураатахпытына туораан хаалыахпыт. Николай Николаевичтаах бу дьиэлэрэ тобоотулары көһөн тиийэн турар дьиэлэрэ бу манна турбут. Баар ойун көлүттэн көһөрөн аҕалтара буолуо, ол үҥкүр аатыгытта. Онно тутуллубуту. Хаддар мин оннук курдук истэр этим. Онтон манна кэлэн ол наһаа оннук олорботохтор быһыылаах. Ол тэти били бөдөҥсүтүннэн саанар тобоотулары көһөрөн дьэ бараҕалтар. Уонна өссө били чинэки били ыаллар үксүлэр ол кэмнэрэ били көһөн бараллар били. Оскуолаах эргэ көһөлөр. Оскуолалаах Манна оскуолаҥ били эрдэ хабыллан аллаа. Буосуна бу чинэкини бүтэһиккэ иһин дьоннор иһин бааллар курдук этэ. Ону ити бүрүсүлүөт били үөдүйэн Ой, иһин турар. Көтөрдөөхтөн Боотулуктан ийэм бүрүсүлүөттээх сүүһү уоннаҕалаанна арыылаахха түмпүттэрэ. Өссө үс сыл иһигэр ол тугу манна сүөһүнү гына хаппахха тигин диэн бобуу баар курдук этэ. Вот да. Тоҕо да буолла bir сүөһү иһин биир аһыыр буолла. Онон бүтэһиккэ ол хубай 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 турбута. Тойбам көс олдоо диэн аҕа. Ата бу манна бу аҕа аҕам арыылаахха ата харабаал баара курдук. Ол хубай көссө Ыччаттаргыттан. Ол манна Николай Николаевтаан олордохто лэбириэттиирдээх Бүөтүрдээх манна хөтүлиһин дьэ хубас эбит. Лэбириэттиир аһа төлөһө булахтаан манна. Олаҕана бу талахтарын хуахтар этэ, аҕыйах талах. Аҕыйах була Манан курдаттыы көстө. Оннук улуу. Онон биир сэрии бэтэрээнин туга дьиэтин онно бу. Олоҕо бу. Олоҕо бу. Николай Николаевич туохха армияҕа сылдьыыта диэн хаамай дьугаттаах айыыга Москваныга Москваны оборонулааһын диэн онно кыттыбыт Ржеванна туох улаханнаах дьаҕардаах айыыга сылдьыбыттар кинилэр ону ким этэй олор Илларионов Испиден Петрович диэн маҥааспат да ол ол киһиме ахтыы эмиэ баар оттон кини биир кэмҥэ сылдьыбыттар илэспиттэр быһыылаах онон кэлэн бааһыран кэлэн баран тохтуу дьаһаман иккистээн ыҥырбыттар кини эмиэ иккистээн баран баан уоттаах сиргэ дьуокка били Новосибирскай диэки Новосибирсканна сулууспалаабыт тутууга сылдьыбыттар быһыылаах онтон кэлбит диэн буолар онон армия китэ икки төгүл киһи эмиэ аҕыйах буолла бүтэн бааһыран маан били кэлэн маан төттөрү ыҥырыллан барбыт киһи эмиэ уникальный случай оннук диэн уонна кини аймахтарыттан киме Лаврентий Николаевич диэн убайдара убайдара Хайдар оннук курдук истээччиэммин. Олар буккааһыҥҥа бараҕа. Ким Лаврентий Николаевич диэн убайдара таһыйга баран эмиэ онно охтон турар кини. Чөккүү буола буоллаҕа. Улахан. Ким лааһар буоллаҕына ол суруга дьыл Андрей Александрович Поповка биллиилээх этнограф учуонайга хоруйбут бу эн Хаатанга үрэххэ экспедиция баранаргын истэммин ааҕаммын хаһыаттан ааҕаммын ийэ хоруйбуттум диэн бу биһиги эн биһиги эдэр сылдьаммыт былааннаабыт былааммытынан эн барбытын кэнниттэн 25 сыллаха диэн быһыылаата бу оскуола маһын кэттэрэн хаҥас оскуола туппуттара диэн уонна эн бастаан учууталлаабыт тутугун аҕабыт дьиэтэ алта хостоох аҕабыт дьиэтин ол оскуола ыккардынан кыбытаммыт халҕаан биэрбиппит диэн. Онон ол оскуола дьэ үчүгэй бат үлэ сэттэ класстаах оскуолабыт эһии иннигэ онтон элбэх ыччатын өрөптө ыччаттарын былаана эһиги өлбүттэрэ диэн. Чэ ордук хойбут онон бу историческай баҕалталаах дьиэ эбит бу. Чинэкэйэ кэлэн турар дьиэ. Манна улаата баар буолуон сөп ол бастакы оскуола истинэтэ Хэбискэ кэмнэ тутуу бастакы тутуубут уонна баҕар возможно ол аҕабыт дьиэтин холгута эмиэ баар буолуон сөп манна кыбыллыбыт буоллаҕына маһа. Онон дьикти соҕус история буолан таҕыста үчүгэй баҕайы. Биир халгыта ол кимиэхэ биир халгыта ол Алексеева романна ылбыт. Уонна Дмитриев Ол бу бу оскуола гена бу бу дьиҥнээх халгыта. Бииргэ тутуу Ол аҥаарын ол Дмитрий Прокопайдаах ылбыттара. Вот. Вот. Ол иһин майгыннаһан дьиэлээбитэ, вот хайдах. Оттон ол Өлөксөйөп романнаах ылбыттара буола онно били биир диэни сыһыары туппуттарын. Ылбыттара дьэ. Оттон этэллэр болоччо. Ол буолуо. Аҕабыт дьиэтэ. Ол Аҕабыт дьиэтигэр буолан 19 сыллаахха бастакы биир класстаах трудовой школа аһыллан үлэлээтэҕэ дии. Аан бастакы бүтэрээччилэр Филипп Иванович кимнээх кэрэкиннээх үөрэммиттэр. Николай Николаевич Олимпийдаан үөммүт оскуолаҕа. Онно Онон буоллаҕына оскуола бастакы кылааһы эн манна үөрэн. Мин первый кылааһы манна манна үөрэммитим. Онон улахан историческай Оннук эбитти. Өйүдэ Ивановна кылааһа. Өксөйдө айын балла. Өксөйдө айын балла. Төһөр үөрэнэр. Ону өссө кини билбэккэ. Алексей Петрович бар, Петр Хабыс бар, Николай Уйбан бар, мен Максимов Болодя, Евдоким Вилларион, им буламыт теперь класска манна киирбит бу дьиэҕэ. Оскуола 64 сыллаахха. Аны ампаары көрдөрөн эрэр, бу ампаар то историческай суолталааҕа биллибэтэ. Эрге билэн да. Бу ампаары хантан аала топпуттарын билбэти. Ити булгу ампаары булгу уйбаннаах топпуттара. Бу Михаил Иванович уонна Данил Федорович эттилэр бу уонна Сергей Иванович бу диэни бу Сергей Иванович аҕатыгар Уйбаан Петрович Максимовка анаан аҕалан бу аймахтара бу Данил Федоровичтаах аҕатаах Федордаах туппуттар. Оскуоланы оччотооҕу былыргы оскуоланы бастакы оскуоланы көтүрүү кэмигэр холкуос салалтатыттан көҥүллэтэннэр ол били дьиэтэ суох холкуостаах дьоҥҥо чаас-чаас бысталаан биэрбиттэр эбит диэн. Онон бу былыргы биһиги оскуолабыт Боотулуу бастакы оскуолата бу чааһа бу кэлэн турар эбит. Манна бу Чинэкэ бэҕэ. Ол эмиэ ол эмиэ бэйэтэ бэйэтэ эмиэ историялаах эптэ. Мин хас сыллааҕыта дьиххани буолар. Хымилаах эттэхэ хайыттаҕа сыллааҕыта туохха Санкт-Петербурга бара сылдьан Кунсткамераҕа киирэн мин онно Боотулуу бастакы учууталларыттан биирдэстэрэ учуонай Андрей Александрович Попов архивын кытта билсибитим. Ол сылдьаммын туохха архивка онно туохха испииһэр кини документ испииһэр письмо из Якутии диэн баар этэ ким киэнэ из Верхнюйского района от Николаева ЛФ диэн. Лааһар Петрович Николаев оҕонньор кимиэ Поповка өлбүт эбит. Ону көрдөөтүм, онтуйум былаана олохтоҕуна Сибирскэй отдел диэҥэ, отдел Сибирь диэҥэ сылдьар диэтилэр, онтон ону көрдөөн булбатылар, киһи илиигэ сылдьар диэтилэр, онтон все-таки көрдөспүтүм иһин булан аҕаллылар. Ону ол халыҥ баа паапкаттан ол хөргүн булан ылла, лааһар киэнэ. Шөй баайты хойбут, олох Боотулуу холкуос хайдах нэһилиэк хайдах хайдан олорорун, хас колхозтааҕын, төһө киһилээҕин, хас оскуола, детсад баарын, дьэ олохпут мааны хайда турар диэн чөй батуйбут, дьэ бэтэ. Биһиги бу дьиэни 96 сыллаахха аҕам аҕабын кытта кыра дьиэҕэ онно олорбуппут. Онно быраатым Мэхээчэ эмиэ бултаһар этэ, мин аҕабын кытта каадырга бултаһан алта сыл бултаспытым. Онно кэпсэтиигэ дьэ былааннааммыт Боотулуга бу тура диэбитин, эргэ диэбитин манна көһөрөн аҕалыахха диэбиппит. Аҕабыт наһаа үөрэн буолбута, аҕалыҥ диэн буолта. Ону быраатым Мэхээчэни кытта уһугулаан бу бэлиэтээммит, хайааммыт, көтүрэммит бу дьиэни аҕалан туппуппут. Отутугутугар тас каайыгын бары бааллар этэ. Онтон да бу ол инде турбут Львовтуга турбут бу икки айахтаах паарын эмэ көтөрөн аҕалбыппыт. Уонна бу дьиэ дьиэни туттан киирэн баран этэ дии. Ол. Сүөһүлэрэ манна хайраталлар этэ. Ол иһин мас кэрдэммит ол хотон туппуппут, улахан хото. Ол балтым уолга улаханнык дьиэ дылы сүөһүлэрин манна хайын аалан хайалатар этэ. Күһүн хойукка дылы. Ол буоллаҕына ити аҕам бу дьиэ тутуллар ити дьиэҕэ олорбута. Бу буоллаҕына били Харбаал бара дьонун дьиэтэ, Харбаап дьуона дьиэтэ диэн. Хөп. Дайыл өссө кэпсиэм диир, кини манна олоро сылдьыбыта Дайыл. Биһи бииргэ төрөөбүттэр уосунан аҕас этибит. Мин иккис уолбун. Биир соҕотох кыыстаах этибит. Биир бырааппыт биэс сааһыгар муҥура ыалдьан эмискэ баайы бараан хаалбыта. Хаам эрдэ барааччыбыт ол. Оҕо ааһым бу билиҥҥи сылдьабын, куруук бастаан сылдьабын бу дойдубар. Оҕо сааһым манна аастаҕа этэ. Хаас аайы кэлэн кустуу. Хаас аайы кэлэн кустуубун, билиҥҥи кустуу этим. Көтөр сүүрэр кэлэрин көрөрбүн сөбүлүүбүн. Дойдубар кэлэн. Ону били дойду уута эмтээх диэбиккэ манна кэллэхпинэ олох сэргэхсийэн барабын. Дьэ бу мин оҕо сааһым ааспыт дьиэтигэр кэлэн туруобут былыр манна биһиги түөрт сыл олорбутум манна оҕо кыра оҕо сылдьан оскуолаҕа киириэхпэр дылы бу дьиэҕэ бу төрдө Харбаайап Дьуона диэн киһи дьиэтэ онно кэлэн аҕабыт манна биригэдьиирдиир кэмигэр манна олорбуппут элбэх баҕайы улахан баҕайы дьиэ курдук буолааччы даа билигин Иһит былыргы улахан дьиэ. Туган паардаах этэ манан хоспох. Оттон дальше то манна биһиги уолаттар биэс уол төрөөбүт уонна биир кыыс алта оҕо манна төрөөбүт. Барыта уон биирбит. Бу манна олорор кэммитигэр бу иннигээр дьиэлэр уохтар ураас хонуу көбүс гына хонуу буолааччы. Диэки. Оттон буоллаҕына бу маннык кэлэн бу доруобуна манан бу баһарыйын. Оттон манан кынаачайдаах диэн диэн ылан ити туох хаптаҕастык ынарааттынан олорбуттара. Диэнэр онно баар этэ биир сыл бааллар этэ онтон көспүттэрэ дуу хайдах дуу. Оттон Ол ыннарааччы Даҕанов Ыстапаан диэн киһи ыаллар олорбут. Ол дьиэлэрэ ол турар Ол муҥнаахтар оҥойордоон ахсын иккиэн биир сыл утууһу баран хаалбыттара онон туох баар дьиэлэрэ кинилэр хайдах олорбуттарын курдук хаалан хаалбыта билигин даҕаны иһигэр иһиттэрэ хомуостара баар. Ол дьиэни таһынна? Ээ ол турар. Иҥнэйэн турар. Ампаардарыгар эмиэ былыргы һээкэйдэрэ турар. Ото бу үөскэ турар арыыларыгын ол саҕана уохтай талахтар. Онон барыта нэлэмэн хонуу. Оттон ол били уһугулааны көрдөххө дэриэбинэ курдук көстөөччү. Элбэх баҕа дьиэ. Ол саҕана аҕыйах буолла дьиэ элбэх дьиэ турар сирэ. Оны үрдүк сиргэ турар буола үрдээн үрдүк көстөр. Бу миигиттэн икки сыл балыс биэһэн биэс сыллаах төрүөх бииргэ төрөөбүт быраатым бу улаханнык ыалдьыллыы илдьэ сылдьыбыт тыраахтара бу турар бүтэһик тыраахтара. Ол кэнниттэн чэ манна кээһигэ икки сайын туттубута буолбуппут ол онон турар бу хахаар кэнэ. Онон бу бу тыраахтар мантан барара да биллибэт манна памятник курдук турара буолуо дии саныыбын. Бу били баарын этэн аарбыт Кынаачай оҕонньор диэн эппитим баарын баарын онтугам ол оҕонньор олорбут өтөҕүн онно бу көстөр билигин уу буурдук. Мин төрөөбүт өтөҕүм манна олорон төрөөбүппүн, ийэм манна Кынаачайдааҕы олордоҕуна. Уонна ол Боолуо балыыһатыгар бараммын онно ийэм оҕоломмутун кэнниттэн миигин таайым Махаля диэн баарыта ол баран хаас ыам ыйын ортотугар балыксыттар тымтайдарыгар онно түгэн аҕалбыт үһү. Ол аҕана бу манна тиһийдэр Сергей Иванович эмиэ ол сайын Тымтайынан үгүллээн кэлбитим диэн кэпсээччи, ийэтэ эмиэ инньэ диир үһү. Ол аата оччолорго били тыалысимаҥ муостата суох, ат туораабат. Инньэ гынан ол тымтайынан үгүллэн айанныыллар, аҕалаллар эбит ол аҕа төрөөбүт оҕолор. Биир оннук төрөөн кэлбит дьоммут. Бу Кынаачай туһунан эттэххэ буллаҕына, кини бииргэ төрүөбүтэ Лааһара Махсыын диэн баар этэ. Ол оҕонньор мин үчүгэйдик билэбин, ол Сиинэйэ хотутугар биһиги бары иһин уһун кэмҥэ бииргэ олоро сылдьыбыппыт, оҕолорун кытта улахан уолун кытта мин үөрэммитим, өссө улахан оҕолордоох этэ. Ото Кынаачай буллаҕына бэйэтэ мин кыра эрдэхпинэ суох буолбута. Кини уола Лаара Баһылай Игнатьевич диэн холкуостаах кэлин манна ыал буолан алта түһэттэ да оҕоломмута. Алексеева Полина Григорьевна диэн дьон оҕочуттан төрүттээх Чүөчэтэ ити Дапсы Мэхээлэ чугас аймаҕа балта буолар. Ол Баһылайтан Баһылай дьэ алта-сэттэ оҕолордоох этэ. Уонна Баһылай бииргэ төрөөбүт быраата Анатолий диэн, Толя диэн Маҥааска ыал буолан 12 оҕолонон эмиэ нэһилиэк ис ыала буолбуттара Маҥааска. Ол бэйэтэ тырахтарыыс идэлээх этэ, ол эдэриттэн Боолууга оскуоланы бүтэрбитэ. Уонна ол оҕолоро билигин Маҥааска хас да оҕо олохсуйан олороллор, иэн уруу оҕолор. Ол Кынаачай биир уола Туллай Ньукулай диэн Дьокуускай Намыгар олорбутун истээччибин, ол кинини мин олох кыра эрдэхпинэ кэлэ сылдьыбытын көрбүтүм. Бэйэтэ үөрэхтээх, туох эрэ үлэһит буола сылдьыбыт этэ Намҥа. Онно ол оҕолоро иҥиннэрэ бааллар үһү, сиэннэрэ иҥин онно олордохторо буолуо. Уонна ити ол Кынаачай кэргэнэ Аана диэн мин аҕабын ол сэриигэ кыттыбыт Умсаа Баһылай Өлөксөйүбүһү кытта бииргэ төрөөбүт дьахтар эбит. Уонна биир бииргэ төрөөбүттэрэ Мэйиккэ Сөдүөрэ диэн дьахтар онно киниит буолан барбыт. Ити билигин Доҕуйап Бүөтүрдээх, Бүөтүр Баһылаайабыстаах диэннэр бааллар, олор ийэлэрэ. Онно ити мин аймахтарым эмиэ Мэйиккэ бааллар холобура. Ээ бата ол билигин ол өтөххө барыахпыт эрэ ону кэпсиэм. Бу мин иитиллибит аҕам Уйбаас Степанович Баҕанаанап аҕатын убайын дьиэтэ. Ол аата аҕам абаҕата Баҕанаанап Уйбаа Хаабыс диэн оҕонньор баар этэ. Мин кыра дьэм бу дьиэҕэ эмиэ олоро сылдьыбытым оскуолаҕа киириэм иннинэ. Кэргэнэ Маарыйа диэн үрдээх үчүгэй кэргэннээх буолааччы Уйбаа Хаабыс. Ол гынан баран бэйэлэрэ биирдэ да оҕоломмотохторо, инньэ гынан оҕото уохтар этэ. Ол Уйбаан Хаабыс буоллаҕына манна холкуоска элбэхтик үлэлээбит бэйэтэ тыһыынчаҕа 180 хас эрэ сыллаахха төрөөбүт киһи этэ ити билигин умна ааспыппын. Ол 63-кэ 63-кэ өлбүтэ бу манна. Мин буллаҕына бу таайым Мэхээлэ армияҕа барарыгар биэн алта сыллаахха манна олоро сылдьыбыппын ол ийэбин кытта аны таайым Мэхээлэ сайын барбыт үһү оччолорго обычно армияҕа от ыйыырылаллар эбит баччаларга буолуо ону быраһаайдаһан бараары миигин көрдүү сатаабыт этэ ону буоллаҕына булбатахтар ол барбытын кэннэ бу дьиэ кэнниттэн тыа диэки дуу Бу кэннинэн эбитэ дуу. Били дьиэ даҥын ылалларыгар буору хаһаннар быраҕаллар дьиэ кэннигэр. Онно ол от үүммүтүгэр ол быыга киирэн утуйа этэр үһүбүн. Ону кэлин булбуттар этэ. Ол таайым барбытын кэннэ. Ону хомойон буолан барбыта диэн ийэм кэпсээччи. Ото бу ол Уйбаан Хаабыстаах туохтара ампаардара бу турар. Бу тоҕуон сылларга дылы сэнэх оҕустук турар этэ ити аанынан иһин киһи иһин өҥөйөн көрөөччү. Ол Уйбаан биир дьикти идэлээх буолааччы. Холкуос саҕана биһиги эрдэхпитинэ маҕаҥҥа кимиэл диэн баар буолааччы. Ол кимиэлинэн пиибэ туруоран дьону күндүлүүр идэлээх буолааччы. Манна дьиэтигэр киирдэхпинэ хаҥас остуол анныгар онно модьуруоннай биэдэрэҕэ куруук пиибэ турар буолааччы. Ону ороҕор өссө кыра дьаммыт хомуоһунан баһан хыпсырыйан убайбын кытта амсайар ийэ курдук буолааччыбыт оччолорго. Ол курдук этэ. Онон ол пиибэ эрилэр манна элбэх кыдьаҕастар маннааҕылар кэлэ-бара амсайан аар сирдэрэ буоллаҕа ол диэки олорор дьоннор диэки олорор дьоннор оннук. Уонна оҕонньор бэйэтэ сүрдээх булчут буолааччы, биһиги оҕолуу олордохпутуна кэлэригэр куруук дьэ куобах оҕону, мас көтөрө оҕону куруук кэһиилэнэн илдьэ кэлээччи. Онон дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буолааччы кини кэллэҕинэ. Эп киһитигирдик. Бу биһиги оҕо сылдьан бырааппынаан Аркадий, Максимов Аркадий Ивановичтыын бу манан куруук тиэстээччибит оттуу сылдьан. Ол сылдьан бу биһиги бу тэтиҥнэргэ Уруйан хаалларбыппыт уруктара кэлэн көстүбэккэ да оһон хаалбыттар эбит. Ити примерно 1967-68 сыл буолуо. Бэйэс алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан мин улаҕана онно оттуу сылдьаммытты ол. Инициалларгытын иҥэ уруйдаххыт буолуо. Бу арааһа бу инициал буолуо. Улахаттара. Онтон бу кыралара буолла ол туох диэн уруйбут күнэ дьыла буолуо баҕар. Төһө иҥиэстэр этэй? Ол хайдах этэй? Ити хатыҥ, ити турар хатыҥ аҕалар этэ. Уонна итиннэ эмиэ ити бу эмиэ хоруйбуттар эбит. Баар манна олуга хоруктар баар буолар. Бу Тирэки холкуос тэриллэригэр бастакы председатель олорбут сирэ дьиэтин дьиэтин онно ити турар. Уһун дьиэ дьэ. Улахан дьиэ. Биллэр. Оттон бу баллааны туоҕа хосмоҕо. Ол бааллара хойугун аппаар баар. Айла. Манна дьэ биири бэйтэн аһарыахха наада. Хубу дьиэ. Билигин боотулу олохтоохтор бары. Ола биһиги дьэ биллэр көстөр үлэһит киһибит. Афанасий Михайлович Слепцов гарааһа буолан турар эбит. Бу манна турбут дьиэ. Бу дьиэни ол кэлин Манна били Михайлов хоноһо диэн биллэр көтөрдөөҕүнэн, килэкиннэн биллэр сылгыһыт. Кими кытта ол Тоҥуһап Сүөдэр кыыһа иитиэх кыыһа Балбаара диэн баар этэ. Ону кытта манна дьуккаа олоро сылдьыбыттара кинилэр хойукка дылы манна олорбуттара. Оттон Бээ, оччоҕуна алҕаһаатыгыт. Тоҥуһа Балбаара диэтэ Слепцов Афанасий Михайлович хотоно буолан турар. Аа, оннук буолуо. Уһун кирдик диэр урукку дьиэ. Хотоно, харааһа буолбатах. Кини харааһа буолан Никита Дайылабыс диэн били улахан Багдайбыт дьиэ турбута дии. Ол кэлэн турар. Харахта дьиэлэрэ. Харахта дьиэлэрэ. Оччо били Афанасий Михайлович хотоно ол билигин да баатыла турар. Бу манна турбут дии. Уһаптар дьиэлэрэ диэн. Оттон Бурдук бу дьиэтэ бу турар, онтон итинэн ампаар баар этэ. Уолаттар турар сирдэр ити булуустара. Ээ, Отол ампаарым онно ити турар бу. Ээ, ити турар ампаарым. Ээ, дьэ бу киэҥ хайымпалаах эбит. Онтон буннара түөр дьэ Тарас Лааһарап диэн ол ити күрүөн нараатыга баҕана олорбуттар. Кулгаахтар. Кулгаах аҕата аах олорбуттара. Ээ, Олор ити туохтар ол хотонноро Аа, хотонноро ол. Уонна бу манан өссө биир ыал олорбут үһү. Бу Бэрэ ол диэтэ диэн кулгаах ити диэтэ диэн боотулуга кулгаах диэн то биһиги билэр Ньукулай кулгаахпыт баар. Дьэни кулгаах ким эрэ диэн ити детсад буолан турар дьиэ баар. Кулгаах ити дет кул кул ол детсад кухнята буолан турар дьиэ. Билигин. Кулгаахтан улахан кыанар киһи баар эбит. Оттуһунан. Мантан туох атына Былыргыга туох этэ бу химии олбуор этэ. Ээ дьэ. Ону ото били харахтар кэннэрин курдук. Бу бу. Олох токурутуой да кырдьык. Олох онтуота төгүрүччү эбитэ булла да. Вот мен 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 билэрбинэн бу бу үөс өттүгэр баар этэ. Улусса кытытыгар диэбит этэ. Улусса кытытыгар. Вот. Мин кэлин аҕабын кытта Бэйэ бадаҥҥа сылдьарга аҕала. Бадаҥҥа да сылдьарбыт арыы иннэ өссө. Ничак хиниттэн кэлэн иһэммит. Манна чуокка өйдүүрүм бу диэки үөс соҕус, бу диэки баҕар буолуохтара. Икки дьиэ турар этэ. Ол ол турар. Ээ. Олору да бу. Ээ ол бу ол бу диэлэр бу баар. Онно турар уонна ити турар. Биирдэригэр кимиэхэ чайдан ааспыт. Доҕоро боллоонноҕо. Аа доҕоро доҕоро билэннэ кэлэн манна сүһүгү үлэлиибит. Бу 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 бу. Уу, онно бу татан боҕуһан чаайа минньигэһиэн. Ол бу Тоҥоһо Федор диэтигэр эрэ олорбуттар эрэ ханна олорбуттар. Ма Тоҥоһо Федор кини олорбуттар буолла. Үксүөр иччи тахтыбаат Мин онно сылдьыбыт эбит. Буот. Онон бу Бу Тоҥоһо Федор ампара буолла. Кинан кинан пара. Булууха. Не бу бу котуругу яһа манна турар буотта. Ну манна элбэҕи атахтар арыы диэн, эт диэн. Маны да точно яһан дииллэрдэ. Бу музейга барыахтаах яһан турар. Музейга. Музейдаах буолар. Бу Өксөй Бөтүрүөбүс бомпарга буоллаҕа буолла. Бу диэки бу дигэппитэ кини. Туох баар холкуос докумена, материала, онто-манта бу ампаарга баар этэ диэн. Кэлээкин быһалай ең бригадирдии диэн хаалларбыт документары манна хаталлар этэ. Көрөр этибит. Ол оны этэр эбит. Оны этэр кини. Манна баар этэ Аркадий миэхэ кэпсииринэн ол холкуос документарын баһылай бэйэтэ илдьэ барбытын курдук кэпсээбитим. Былыргыны? Аны баһылай? Ол кэлээкин баһылай. Баһылай биригэдьиир. Бу бу манна манна баар этэ. Булуус. Это дьааһакка это дьааһакка это Оо билигин дэһээкэ элбэх ол иһин киллэрбэттэр. Алексей Петрович инньэ диэбитэ. Кулгаахтар Тарас Лааһараттаах били олорбут сирдэрэ бу. Ол сэргэлэрэ ол турар. Хата хулла илик эбит. Но итиннэ элбэх ат арааһа бааллыбыта буолуо дьаһанныбыт. Очоба тарап Тарас Лааһараптааҕын хотонноро бутурдаҕа дии. Аа бу. Аа бу сэргэлэр ити. Холобура ким ол Лаарап Ньукулай улахан кыыһа Полина бу манна төрөөбүт. Э манна төрөө манна олордоҕо Көһүөхтэригэр дылы. Онон Полина баар буолааччы. Томииттэн биир сыл аҕата бүтэ дуу. Балыс миин кытта киирбитэ. Ол баар буолааччы. Бэһэтталла. Тэми үрдээх үчүгэй ылым туох баайы, ыадьытымсах баайы ыллар буолааччы. Ол ким Тараас бэйэтэ ырыттаана хайдаары хуостаах баай киһи курдук буолааччы буолама биһиги ньыһа билээччибит. Римарыахпыт. Ол манна кэлэн ото биһи оолтан кыра сылдьаммыт манна дьоммут да һээкэйиитааччылар уонна бэйэбит бу манна оҕолор бааллар этэ. Кимнээх олоро сылдьыбыт Өксүөп Дыгытталаас. Өксүөп Баскы. Өксүөп Баскы биһиги төрүбүт. Буо биһиги төрүбүт. Уонна Тинэппиэп Миисэ. Кыра кылааска биһиги. Бу диэ олоро сылдьыбыттар ол кэннэ. Онон буола ол кытта табаарыстаах манна мин сылдьааччыбын. Ол үс буоламмыт үһүөн биир кылааска киирбиппит биир сыл. Оттон ол кэлин хаһыс кылаасын эбитэ буолуо ол ким Бааска Өлөксүөп Түллүкүө барда этэ дуу? Ол билэппит. Дьэ булла. Кыра кылааска бүтэн хаалта. Ээ бүтэн хаал. Барбыта. Кимне оҕолоро? Мыйаан Мыйаан кыыһын уола диэтилэр. Өлөксүөп Бааска диэн билэр. Хиинэ уола буолла да. Оннук буолуо. Кыра уол баар буолааччы. Олор ото уопсайынан бу дьиэлэргэ били кинилэр хайылыгынан көһө сылдьар буоланнар хорох дьыл атын ыал, хорох дьыл атын ыал, хорох дьыл хастыы да ыал сэсиэттэһэн олороллор. Олобор Хэмиэнэ Өлөксөйдөөх, Өрүүнэ Баһылайдыын, Чорбойдуун, Миисэлиин. Онон манна киһи элбэх оҕолор да элбэх буолааччы. Тараас Лаарап кэргэнэ Татыйына диэн үчүгэй эмээхсин Буо буо дьуола чаайдатан дьэ. Бэйэлэрэ оҕолоро уоххолааччы. Онно ити Полиналааҕа оҕолору курдук Аа, ятаахтатан буолуохтаах. Эһэбиттэн ааттыыр. Кулгаан Ньукулай дьиҥнээх аата ким буолла? Максим оҕонньор. Аара Максим. Биһиги да билэргит. Ити биһи маннык кэпсэтэ Кулгаан Ньукулай диэн это биһи Кулгаах Ньукулай билэр буоллахпыт. Гэнник ото Кулгаах диэтэ диэн ити детсадка били куукуйа буолан турар дии баар. Улахан кулгааҕын. Ити араан оҕоччука да ханна да эмиэ кулгаан Ньукулай диэн баар. Баар эбит. Ол ол. Ол баай кыахтаах баа киһи. Диэтэ да билигин улаханы көрүү. Эпсиэйдэнэн билигин. Лох эби билбэт диэтэ аныгы дьэ курдук. Ханна бар диэтиҥ кими? Профлист эсэйдэ. Биир улахан да бу төбөтүн биир улахан быһытын сэргэтэ. Дьэ, ким? Аатырбыт. Аатырбыт ылгыһыт буоллаҕа. Араас аттар бааллар сэргэлэр. Биригэдьирдээн иһидим. Биригэдьирдээн иһидим. Аа, бу. Улахан баа хамсалаах буолааччы. Көдөрөн ааспыт, көдөрөн ааспыт сэргэбит хаһаайынын дьиэтин олоҕо дьэ бу эбит. Бу диэтилэр. Ону бу эбэттэн угас эбит, ууттан бу курдук олорбут эбит. Таачылаана Оргуйан өлбүт дьоннорбутун тоһорҕотон булла. Манна дьаһайбыттар үһү бу. Киирэ соҥкучаа дииллэр этэ. Онно били кыратык ыраахсы түһэ маанна манна. Онно били балаччыктаан нэһилиэһэ дьоннор били сүрдүк халыҥ буоруйун куппатахтара буолла. Табары да өлөрү аччыктаан нэһилиэһэ сылдьар дьоннор буолла. Аны аҕам бу маны этээччи, дьиҥинэн бэйэтинэн кэлэн олох ыйан хантарбатаа, илэ саа курдук баар этэ диэн. Бу. Бу тииттэр оччолорго тиитин даҕаны сырдаан модьургуур Ону манна ол били ийэ оҕордохпунна кэпсээтилэр. Маннык ааһан уолунан айанньыттар ааһан истэхтэринэ дьэ ол көмүллүбүттэр ыттара буҕа тахса турааччы кэлээччи диэн хойукка дылы. Оннук буолбакка. Ол аата били улаханнык халыҥнык буорунан көмүллүбэтэх буолла. Уонна хороҕор бу хадьаан эр киһи харытын уҥуоҕа сытарын дэтиит. Онон Ыттарыгын таһааттара булбут. биһиги көлүөнэни ити бу тумуһаанан мээнэ хайдыбаах буолуҥ диэн үөрэтээччилэр, аньыыргааччылар уопсайынан биһиги оннорбут. Оннук ити Тэтиирдик түбүүллэрбит. Кинилэр ырааҕа бэрт буолан Ол бүрүһэйин буолан туох буолан тугун атын аҕалбыт бу. Кырдьаҕаһа диэн. Хаамай кырдьаҕаһа сүүһүттэн таххамаан барбыт киһи. Өлүөн иннинэ туохха дуу? Ким? Били түөһэйбэ курдук этэ. Балыыһа дьиэ уҥуор били олорбуттара. Кими этэҕин бу? Бу Хаамына Бүөтүрү нэннээр оҕонньоро. Онтон бу аҕыйах сыллаахха Ньассарга эмэ көрдөрбүтүм эһэҥ быһытардым. Урут сылдьыбатах буоллаат. Тоһоҕордоох иһин диэн. Бу буоллаҕына мас тыыптаахтар, быһытааччы. Бу абаҕам Максимов Михаил Петрович армияттан иһин кэлэн баран туттарбыта буоллар бригадирдиирин саҕана. Аҕам инньэ диэбитэ, манна ол бу дьиэни туттаран баран биир эрэ кыһын олорбут курдуктар. Онно бригадир иһин киһи кэргэнин даҕаны фермаҕа үлэлиирэ буолуо Бу көһөн, кыһыҥҥы астыктар арыгылаах эҥин курдук хороҕо бу манан да буолуо ити түөлбэннэн эҥин. Хайын буолла эмиэ хайылыктара сылдьар буоллахтара. Манна кэлин Лааһара Махсыннаах эмиэ кэлэн били манна туох баар буолар телятина эмиэ бу онно бу онно эм сүөһү көрбүтэ буола ийэ манна хайылааччылар. Лааһара Махсыннаах Дьиҥнээҕинэн бу дьиэ абаҕам Михаил дьиэтэ. Махсаҕат Михаил Петрович дьиэтэ. Мантан даҕаны урут оҕо эрдэххэ үчүгэй баайдыа буолааччы. Ол саҕана иһин мин хырай оһоҕообута. Көрүө ол турбатын. Аа, оннук эбит. Хойус кирпииччэ оһохтор баар буолтара. Мин иһин арыы улааппытым кэннэ. Бу дойдуга. Бэтэгирдик ким Наннаар оҕонньор диэтэ. Аабына Бүөтүр Киргилэй Ньукулаабыс туга буолар, эһэтэ буолар бу. Бу Чинэки хаама уһун үйэлээн урут эдэр сылдьан туттан олорбут бу өтөҕөр кэлэн турабыт. Ким? Сүһүттэн таххыбыт Хаабынап Бүөтүр диэн. Хахалы аата таптал аатын нэннэҕэр оҕонньор диэн. 104 хаһыат сиэмээн барбыта бу дойдуттан. Кини бу ол Бүөтүр оҕонньор түөрт уол эһэригэ баран кыттыбыттар онтон үһэ эргиллибэтэҕэ. Биир уол Ньукулай Петрович улахан араанньы буолан ол сэрииттэн төннөн кэлбитэ. Онтон хас да уолунан онтон ол хас да сиэннэрдээх оҕолордоох, сиэннэрдээх. Оҕонньор улахан балыксыт үһү Ааччылаҕына элбэх киһини быыһаабыт үһү балыктаан, туулаан, илимнээн. Осунан буччут куобахчыт үһүн. Ытытыылычымы ыраар мин билэрбинэн үс үүтээннээх. Биһи дьон били балыктыыр иҥниир эбит, куобахтыыр иһин эбит. Аны манна даҕаны бу түөлбэ диэки эмиэ олоро сылдьыбыт эмиэ дьиэтин онно баар, туох да тутуу суох онно биллибэт. Ото ол уҥуорга эбэ уҥуор буоллаҕына ол били кэлин уолаах олоро сылдьыбыттара, ол хоноһо дьиэтэ дииллэр этэ. Кини манна бу дьиэни туттан маан уһуннук олорбут буолуохтаах оҕонньор. Тылычыматыгар барара кэлэрэ чугас тыбыллаан мантан арый. Туу бөҕө буолааччыбын. Аа туу. Мас туу. Бу хантан эрэ көһөрөн аҕалыы бэлиэлээх туох. Алата бастакыттан маннык тутуллубутунан турар. Хатааһыннаах курдук. Баттыктаах Маннык тимирэн иһэр. Түннүктэрэ хаттаһан курдугунан барыта маннык хаалыллаат. Маннык быстардаах буолар. Онно биһи быыһынан эрэ көрөбүт. Урут отобу манан көрдөхпүнэ үчүгэй баҕа буолаайы барыта бу дуулга буолбут. Били сиики киирэн бу манан уже Сир дойду хаалар. Батаҥ ааттыа буо. Дьэ били тыала барара кэлэрэ чугас. Ким Ковахты. Аартыга э Нэннэҥэрин Чылычымаа хасты диэн. Үс дьиэлээх мен билэбин. Үтэннэ диэн. Үтэннэрэ муалгааҥа турар. Хойукканы баар. Уонна ити Ити баҕалаах толоодуҥа. Баҕалаах толоон утар эмиэ турар. Онну эмиэ хойукка тумуһахха турар. Тимирэн бүппүтэ. Уонна ити Биһиги онооччубут Оскуола үөрэнээччи. Тыла суох алын өттүгэр ити күҥкүйэн туораатахха арыылаах диэн кэлэр. Онно кэриигэ эмиэ Баллаҥай баллаҥайдан өтөхтөр диэччи. Баллаҥай киэнэн аратах ханан ханна баар диэхпиний да. Хайылыы ураан араат онно турар. Ойуур иһэр биир Оттати Ота хаста өтөхтөөх буолар балака. Это баар булду. Үтэн үтэннек ба. Үөдэр Элгээнин Үөдэр Элгээнин бу бөттүнүгэр ойуур иһигэр били ааттыкта манна арый туора дьиэ баар эмиэ хахалыы туруорбак. Ханна ханна баар дии? Хайылы ураан нараат түө? Бэтэрээт түөр. Тохто Үөдэр Элгээн нараат түөр. Үөдэр Элгээнин үрдүгэр. Бу бу чинэкэ диэк көттү. Ойуур иһэр. Ол биһиги дьоммут дьиэлэрэ эмиэ. Аҥаар өттө бүтүн турар аҥаар өттө аһаҕас баар. Ону ол баллаҥай дьиэтэ диэчилэр. Баллаҥай дьиэтэ диэн оттубут кимиэхэ баар дии? Ийэ ыбыраас туга да суох көннөр ойуур иһэр онно туруорбах тутуллуу балаҕан. Ону били балыктыылларыгар онно сыталлар. Били Ходуллаахтан Ходуллаахтан ити биһи кырардахпытына кимнээх Химэнэ Өлөксөй, Лааһарап Туола, Дьарааскы Куола иҥин чэ бу дьиэҕэ ол кимнээх олорбуттара дьон Өлөксөйдөөх, Өрүүнэлээх уонна Дьарааскы онно баар буолааччы. Уонна итинтэн кимнээх кэлээччилэр? Ол ким Лааһарап Туола, Баас ким ким диэтим? Чоргуй дииллэр. Чоргуй, Уак, Төмтөөн уонна ким? Чорбой Баһылай. Чорбой Баһылай. Буоланнар ото манна били хаас оскуолаттан кэлэн баран кустууллар. Итиннэ специальнай туох баар этэ. Кустуур хэһэккэ. Онно киирэн олорооччулар. Хатан тумуһах. Уо онно хуа бу тумуһах. А бу бэттэх. А бу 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 тумуһах. А бу арыы арыы тумуһах. Это талах қойылмыт. Ону хаалара дурдаах хаалан хаалар. Ону ол терапия сэрин иһин биһи кэлэммит манна ол хааны тутамман кус кэтэһээччибит. Хантан кус кэлиэ ол күн оттото. Уона тахсан баран хаал. Уона ол ким баар дыгытта Өксөйөп Паска. Үс буоламмыт. Дьоннор дьуктан кустаабыта буолабыт ол манна кэлэн. Чэ, бар дьоммут барахсаттар бу биһиги оттон бу эбэ күөлэҥээрин эргийэн кэллибит. Онон бу чинэки уолаттара үрдээх үчүгэй баҕайытык барытын кэпсээтилэр. Ханна кимнээх олорбуттарын, өтөхтөрүн, оннуларын иҥин барытын. Онон мин саныахпар үрдээх үчүгэй устуу буолла диэн аныыбыт. Ото хомойуох иһин манна биһиги атахпыт таҥаһын мөлтөһүөр оҕус буолан ол Мэхээс өтөҕөр маннааҕы буомҥа хаайтараммыт кыайан тиийбэтибит. Уонна батареябыт эмиэ били электричествоттан уоттан быһа холбоммот буолан мин оччоото онон быраактан ол дьэ Мэхээстэр өтөхтөрө оттон мин итиннэ эмиэ оттоох сылдьыбытым уонча ыһыллар анарааттыларыгар онон бэйэни онно үрдээҕин билэн бэйэм үрдээҕин сөбүлээбит сирим буолан бу курдук дьэ эмиэ таптаан сөбүлээн Инна оҕолорум эмиэ оттоһон сылдьыбыт сирдэрэ буолан биһиги дьиэ кэргэн эмиэ билэр киирбит буолан бу сылдьабын. Онон ити Мэхээстэр өтөхтөрүн туһунан уолаттар мантан ыраахтан да буоллар эмиэ хайдах өйдүүллэринэн, онно туох дьиэлэр турбуттарынан кэпсииллэригэр көрдөһүөҕүм. Ол Мэхээс оҕонньордоох өтөхтөрө Бүөтүр эмэ ыал буолан баран манна олохсуйдааты. Хара бары ийэ. Ол өтөхтөрүн онно ол аһаҕаһынан көрдөххө бу луукус күрүөтэ көстөр. Ол тыа үрдүк оҕо сир баар. Ол арыы ыныраа бааһынатын да көтө бу арыы намыһах эрийэр онно өтөхтөрүн онно баар. Хойукка турарбат дьиэлэрэ турар этэ тоһуллубута. Онтон наа дьиэлэрин була Боотулуга көһөрөннөр Боотулуга бастаан тиийэн онно олорбуттара. Итиннэ турбут дьиэни. Онно били кэлин били Түмэппэйэ Баһаалай ийэттээн олорбуттара. Ол дьиэҕэ кинилэргэ атылаан атыытык этэ. Били Дьуола Дайылаба сиэтигэр били атылаһан ылан онно көһөн бараннар. Дьиэ ол дьиэ бүтэһиккэ арааһа уот буолбута ол дьиэни көтүрэннэр уот гыммыттара. Ол дьиэ онон билигин уох. Онтон бу ууну утары көрүүгэ ити быар күрүө диэн итиннэ мин урут кимнээх олорбуттарын билбэппин өтөх онно ол Хэммэлэк аатын диэккиннэн иһин баар буолааччы итиннэ. Ити бурдук баарыҥын быһылаа уруккута. Ыраас баҕайытык баар. Ай, били ис өттүгэр хэмилэх да көтүө били икки бааһыналаах талаҕас Ону этэмин. Ол лукус кэлин соҕус оттууругар диэн дьиэ туттубута. Төмөпөйө Баһалай Дьөгүөрэбис диэтэ да. Федорович. Федоровичтыын туппут дьиэлэрэ. Билигин да турар. Лукус дьон кэлэн дьиэтигэр сылдьан хөрүккэ ааһар быһыылаах. Умьялаама дьуотаам ураатта. Ол ол бурдук кими олугу кэпсээр олук. Дайым кэпсээр. Олук туһуна. Ону билбэппин эбин. Этинна Харбаайап эмэйне кэттэбистээх дьоннорун курдук эмиэ бааһына эбит. Олук диэн ити бааһына баар. Баар, бааһына. Ону этем. Это бааһына. Бааһына эбит. Даа үүнээччи, дьэ билигин да үүнэр үүммүт буолар. Угун иннигээс. Хөрүннээн турноппусан эрэ олордоотулар. Ээ. Ото бурдугу иһин ол били ол били балыһа таһыр ол улахан бааһынаһын онно олордоотулар. Бурдугу. Чэ тигиддик. Ото ол ким Михас сиэтигэр былыр кыраһа дьон оскуолаҕа киириэмэҕэ иннинэ. Кими кытта Тинэппиһэ Миисэ Боконьо кытта биирдэ аастыы буоллахпыт иннэ бара сылдьыбыттаахпыт. Ол кинилэр онно ким Өрүүһэ миэнэ Өрүүнэ уолунаан олороллор этэ. Махаска кытта туккахтаан Вот олору өйдөөх хаалбыппыт чаайдаппыттара. Ону бу ол дьиэлэрин ол туохха олороллор турарбах диэ. Турарбах. Аа уонна көмүлүөк оһохтоохтор этэ. Аа көмүлүөк оһохтоох. Ол оһохтон оһохтон бара олороллор ону мин бу диэки эрдэ көрөөччүм буолан көмүлүөк оһоҕу. Ону тиийэн баран ол көрөн оттон кимиэхэ эмиэ баар эбит. Тоҥуһап тиэтигэр көмүлүөк оһох баар эбит. Ону ол Баар. Ээ. Холумтана Холумтана баар этэ ол. Оһоҕун бэйэтин көрүп. Оттон кэлин били эмиэ оттуу сылдьан оннук дьиэни кимиэхэ оһоҕу Хоту Хайылыкка баар этэ, били улахан баадьа баар этэ Уопсай дьиэ туппута уоруулаах, истиэнэлээх. Онно көмүлүө оһох баар этэ. Онно мин хааскы үөрэнэ сылдьан этэ. Ардах боҕо, хамыыр боҕо түспүтүгэр Хайылыкка бе турарбах Масакалааттаах. Ону дьонно Рыбино дьоно бары дэриэбинэҕэ баран хааллылар. Ону мин бассаары көмпүт эн аара быстан хаалла манна бу лааһардаахха хаал Биһиги киһибитин аҕалыахпыт диэн хаалларбыттар. Үс дуу, хас дуу күн онно ыппытым. Онно уоллара били Бааска баар этэ. Бааска үөрүү боҕо диэн. Ону маны бары көрдөрбүт. Бииртэн кыра бу икки кыра түөртээх оҕо буолуо. Биэстээх. Онон ото бу түөлбэлэр ол төһө кыалларынан ото бу Эргэй Уйбаанабыс Михаил Иванович буоламмыт оттон бэйэбит билэрбитин бэйэбит кэмигэр хайдах турбутун кэпсии сатаатыбыт. Уон утары ол көстөр. Туамыт сыыһа халты баар буолла билэр дьон манна оннук этэ, маннык этэ диэн көннөрөн биэриэххитин сөп буолла. Бу манна биһиги улахан махталбытын Киргизий Ивановичка, Анатолий Титовичка, Баһылай Луковска этиэхтээх буолбут Оттон бу салгыы дальше бу проект үлэлиэхтээх дииллэр аны. Ол дорожнадар ол бу моргуну кэпсиим. Ол туора көстөр дии. Итиннэ үс бааһына баар этэ. Онно туруннохпос буолан олордооччулар. Аны те дьараһына Бүөтүр эмээхини өхсүүн харабыллыыр эбит этэ. Биирдэ ол туруннохпостон улааппыты кэннэ ыламмыт ойуур иһэт сиэлдахпытына тутаттаан ылбыт өхсүүн. Туонна манна дьайаат диэбитэ, туох диэй оҕолору. Бу буоллаҕына да бу чинэкэлэр бу бу диэки олорооччу аҥаардар. Ол Махаастаах били уолаттар гында. Бу хомдо бу хатыҥы арыыга ол томуһахха онно сэһээккэлээн онно кустааччылар хөрүннээн. Биһи буоллаҕына ол уҥуорга аҥаардар ол хомдьоо томуһаҕар олорооччубут. Сэттион икки сыллаахха аармыйа барыам иннинэ биир түүн тоҕус сакан да төнөөттүм. Ону кытта биир атыыр халба, уон тумустааҕа. Көрүүй, эргэ чугу кэпсээн ааһыы. Киһи эр биир историята тандыга. Дьэ, бу хоруйну тураҕанна. Ол онно мин оргулга олороммун, көлөкөҕө олороммун түүн ортото киирдим ээ. Түүн ортото оргул хоруй төрдүө олороору. Ол туттаа дьон арай көрбүтүм бүкүн таххан эрдэҕинэ. Оо, түөлбэ дьэккиттэн дьэккинат тыаһа уобута көрбүтүм дьэ хап-харалааһын эрэллэрэ. Кэллэ даҕаны били уолаттар били хаата биитэрэ курдук этэ ырбыым. Ырбыы эһэм манна олорон диэн Баасаны уонна Мэхээчэни онно хааллардаҕым дии. Эһэм быраакка. Ону оо дьэ дьэ уолаттарга олох түспүтүнэн атахтарын бэрээм хараппытынан бардылар да. Ону хаптас гыммыттар. Э, туура гына олорбуттар. Онто көрбүттэр арай кинилэр көрүүлэрэ бараахтар боҕо. Ылла даҕаны төлөсө тардаҕаспыттар. Биир да охтубатах. Инньэ диир этэ. Биир да охтубатах. Аата хойуммут да барбатах. Дьуонна баран аллар. Оо, таххан бараммын дэмэ хадда буолан тыалыга хаата биире мени хатта түһэрбэ хадити чэлбэхтэн диир буолла. Хахандылара. Ол дьон этитинэн алтуон чанды кэлэн бар. Тэбиэнчэтэ. Мен быһа холоом. Быһа холоом. Бэйэм онно оттон бала баары тарап Оннук элбэхтик бу эбэ күөл барахсаҥҥа анды түһэр этэ. Олор андыны элбэхтик Туларын эккэрдиэн ол ким Мэхээчэ бараахтар бараахтар диэбити. Бараах. Уонна ойон турбут. О Бааска буола андылар андылар киһитин аллара тардаатыыр үһү киһитэ. Аллара баттыы хатыр олорор киһи. Инньэ гынан хүс гынан хаалбыт. Аты ыппыттара? Көннөрү тэһэр оттон тахса барах. Түҥ былыргы үйэлэртэн бу Чинэки түөлбэтигэр биһиги ытык өбүгэлэрбит сөбүлээн олохсуйбуттар эбит. Ол курдук, быһа холуйан 17 үйэ бүтэһигин эргин Үрэн Бөҕө баһылыктаах сахалар сүүрбэччэ киһилээх бөлөхтөрө киин Саха сириттэн сүрүннээн Алдан, Амма штаттардыларыттан Бүтэй Бүлүү сиригэр-уотугар көһөн кэлэн олохсуйалларыгар Хара Моҕул, Балдьаан уонна Таҥкырчах диэн ааттаах Маҥаас саҕатын уһун дьоно эмиэ кэлсибиттэр эбит. Бу дьонтон Чинэки түбэтигэр олохсуйбут Таҥкырчах ыччаттарын Арҕаа Маҥаастар диэн ааттыыллар эбит диэн Лазарь Николаев суруйан хаалларбыт. Ыраахтааҕы былаан саҕана Боотулуу нэһилиэгин иһигэр Маҥаас аҕатын уһун ыаллара Чинэки эбэтинэн, Арылааҕынан, Саһыл Уйалааҕынан, Дубуҥкуннан, Туора Күөлүнэн, Ойуун Күөлүнэн, Анньыылааҕынан, Сэммэлэринэн, Биэ Күөлүнэн, Намыччыннан, Кубалааҕынан, Чоҥороннон, Хаайааннан уонна да атын күөллэринэн алаастарынан тарҕанан олорбуттара. Сэбиэскэй былаас олохтоммутун кэннэ, ааспыт үйэ отутус сылларыттан саҕалаан Боотулуу уонна Оноҕоччут нэһилиэктэригэр ыытыллыбыт холбоһуктааһын кэмигэр чааһынай кэтэх хаһаайыстыбалар холботолоон бастаан бытархай артыаллар онтон холкуостар тэриллэн барбыттара. Чинэки түөлбэтигэр 1935 сыллаахха эмиэ Чинэки диэн ааттаах дьоҕус холкуоска холкуос эбэҕэ киинэн тэриллибитэ. Ол онно председателинэн Тоҥуһап Федор Тимофеевич диэн Чинэки киитин талан үлэлэппиттэр. Холкуос тэриллэн тулатынааҕы күөллэртэн ыаллар холкуос киинигэр эбэҕэ көһөннө ыал ахсаана сыыйа элбээн, аҕа дойду сэриитин кэмигэр манна дьоҕус бөһүөлүк үөскээбитэ. Боотулуу нэһилиэгин салалтатыгар уһун кэмҥэ үлэлээбит Чинэки төрүт олохтооҕо Харбаев Семен Никитич ахтыытыгар суруллубутун курдук, Бу Чинэкэ эбэтин эргийэ сүүрбэттэн тахса ыал дьиэ туттан олохсуйбуттар эбит. Ону таһынан оскуола, балыыһа, быралыанньа дьиэлэрэ, мэлииһэ ампаара, ыскылаат, булуус, малатыылка уонна да атын хаһаайыстыбанан тутулар баар буолбуттар. Бу дьоҕус дэриэбинэ оҕолуун улахан дьоннуун сэрии иннинэ муҥутаан 200 уончаҕа тиийэ сылдьыбыттар эбит. Холкуос бэйэтэ 60 тахса чилиэннээх эбит. Ити сылларга бу холкуоска холбоммут сүһүөх ахсаана 62 төбөҕө тиийбит, оттон сылгытын ахсаана 141 төбө эбит. Онтон Аҕа дойду сэриитэ саҕаланан бу эбэттэн Чинэки ыалларын саамай чулуу, эдэр сэнэх уолаттара Арҕааҥы фроҥҥа ыҥырыллан барбыттара. Кинилэртэн үгүстэрэ кыргыһыы толоонугар геройдуу охтубуттара, ол истэригэр Үс бииргэ төрөөбүт Николай Давыд, Алексей Савиновтар, ини-бии Андрей Степан Инаяновтар, Михаил Петр Ефремовтар, бастакы кадровай офицербыт Кирилл Петрович Доҕоров, Спиридон Герасимов, Лаврентий Николаев, Иннокентий Николаев, Петр Чоҥоков уонна атын бастыҥ ыччат дьоммут. Улуу сэрии сылларыгар Чинэкиэ бэрт элбэх киһи тыылга хаалбыт оҕо дьахтар, оҕонньор эмээхсин аччыктааһыҥҥа, сутааһыҥҥа түбэһэн өлбүттэр эбит. Ол дьоннор эрэйдээхтэр кырамталара эбэ халдьаайытыгар уопсай ииҥҥэ көмүллэ сыталлар. Уопсайынан Улуу сэрии сылларыгар фроҥҥа ыҥырыллан уонна тыылга хоргуйуу содулуттан Чинэки дьон-сэргэтэ 105 киһиэхэ тиийэ лаппа аҕыйаабыт эбит. Сэрии сылларыгар холкуоһу Тоҥуһап Федор Тимофеевич, онтон Кулуна Буддьа Михайлов салайбыттар эбит. Улахан хоргуйуу саҕаламмытыгар 1944 сыллаахха Үһэ Бүлүүтэ партия райкома Дүллүкүттэн Иванов Данил Ивановиһы председателинэн анаан ыыппыттар. Бу Данил Иванович 47 сыллаахха дылы үлэлээн баран бу сэрии бүппүтүн кэннэ кини дойдутугар төннүбүт. Кинини сэрииттэн эргиллэн кэлбит фронтовик Чинэкэ киһитэ Николаев Николай Николаевич солбуйбут. 1905 сыллаахха Боотулуу нэһилиэгэр баар түөрт холкуоһу холботолооннор Боотулууга кииннээн бөдөҥсүйбүт Киров аатын холкуос тэриллибит. Ол холкуоска Чинэки холкуос эмиэ холбонон бүтүгэр кини учаастак быһыытынан хаалбыта. Онон Чинэкигэ киһи-сүөһү биллэ аҕыйаабыта. Арай Арыылаахха сүөһү фермата хойукка дылы үлэлии олорбута. Онтон 60 сыллар бүтүүлэригэр Пришелец сыыры туран ол ферма эмиэ эстибитэ. Онон Чинэки ыаллара бары букатыннаахтык ботлука испиттэрэ. Ол онтон ылата Чинэки түбэтэ иччитэхсийбитэ, олохтоох ыал хаалбатаҕа, сирэ-уота, оттонор ходуһа уонна мэччирэҥ сирдэрэ буолбуттара. Арай эбэҕэ бэйэтигэр отой хойукка дылы Максимов Иван Петрович Кырачын Уйбаан соҕотоҕун төрөөбүт-үөскээбит Чинэкитин иччилээн көрөн-истэн олорбута. Билигин Чинэки түөлбэтин күөллэринэн чааһынай ыаллар сайынын эрэ кэлэн оттууллар. Хата билигин бу Боотулуттан Маҥааска дылы тиийиэхтээх айан суола Чинэки эбэтин ортотун ааһар гына оҥоһуллан, бу дойду дьоно-сэргэтэ төрөөбүт-үөскээбит түөлбэлэр кэлэллэригэр, сылдьалларыгар, оттууллара, массыылларыгар уонна бултаналларыгар улаханнык туһалаата. Бу кэскиллээх айан суолун тутууга Тоҥуо тэрилтэ уонна кини салайааччыта Чинэки Хабаевтарын сиэн ыччаттара Семенов Иннокентий Николаевич үтүө суобастаахтык үлэлэһэ сылдьаллар. Уопсайынан тыа сирин өтөхсүйүүтэ, иччитэхсийиитэ дьон-сэргэ, ордук хото ыччат дьон күргүөмүнэн үөс сирдэр көһүүтэ биһиэхэ Саха сиригэр кэлин кэмҥэ биллэ күүһүрдэ. Бу көстүү, бу көстүү хомотулаах көстүү. Биһиэхэ бу Саха сиригэр буолбакка бүтүн Россия үрдүнэн баар сүрдээх улахан кыһалҕа. Ол да иһин бу улахан проблемаҕа анаан нуучча биллиилээх суруйааччылара Валентин Распутин, Владимир Астафьев, Федор Абрамов, Василий Белов, биллиилээх поэт Николай Рубцов, билиҥҥилэртэн Алексей Варламов, Роман Сенчин уонна татыттар бэйэлэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ биһирэммит биллэр айымньыларын анаабыттара. Итинтэн сэдиптэн эттэххэ, Сиинэки түөлбэтин ыччат дьоно ытык өбүгэлэрин төрөөбүт үөскээбит сирдэригэр хаһан эмит төннүөхтэрэ дуо диэн боппуруос күн бүгүн үгүстэри долгутар буолуон сөп.